Asonga fua Manuia, pa ia o lo tātou atunu. A o whenga iai ma whōlaunga o le nei aso e ala I tiute ma whaiva e pe o na ngalue ina. Ma la wina ai lo tō pa ia. I le whaasoa le atua e ala I whaiva ese ua ma whai o na o tātou pa iai. Tō fia ai tātou. I ona manatu lea. Ia, atonu I le tilo whale mawhau atu lava I o tātou tangata Samoa I le nei atunu. Manatu wā e malo whaiva. Sa whenga iai mai le tai au sengi se I ho mai I se itu la o le nei aso I taimi ua ato whaina e mai ai ngā ruenga pe a Atoa le malu I tu la. I ua malo le whalau, malo le pale, malo le tauatai. Ia, e ila le manatu o le nā ua whaonotia I maota malawa, mapu atu iai, se I whai se malolonga, a wā alu le aso o whaano ngase, I fe au mga ruenga e pe ona masani ai. A o le loto vivi I lao le tangata pe a whapea ua taunu Manuia I lona ainga. E whaafetai ai le atua. A ua le ai lava se mala e afe a o I wholaunga I lungoala. Fe malanga inga I so se tū lava. Ia e tainane foi. O fe au e masani ai le tangata lava ia I tutonu o lona whale, malona maota, malona lawa. Whanau foi le aonga. Ia atonu o iai se mitamitanga ma se fiafianga I mātua. Ina ua toi whaatasi tasi mai le tele o I tūla o le ni aso sa nofo malawala ai ona o au mga ruenga. Whaafetai ala le tua. Ina ua le fiti se mala. Ua au noa mani puapua ngā whaiva o le ni aso. A o le manatula. A whaia e moni lea. Ma ua iai le langona e whaafia ina I tātou, ona ua mātango fie fuafuanga sa whenga iai. Tawa ona o tātou fesiliane, fesilifo. O ai ua mafuai ona mātango fie, mea sa whesau wa iai le soifua ma leo lai le ni aso. A o le anganga masani aia, ma le au nanga le siufonga o le tai au fau. E mua I ave lava le whaafitai I le ua mātango fia e lu soifua ma le tātou ola. E ave le whaafitai I le ua malia ai o tātou loto ma o tātou manao. Ina ua ia le tuulafua ina I tātou mai le wholaunga I le nei aso atoa. Whaila se loto e whaafitai ai le onu le pule umalapa. Ua Manuia ai whaiva o le nei aso. Tātou mapu te isiani, whaisina malo longa o le loto I le fele ai o tiu te whai o le nei aso. Ai taulai tasi o tātou langona mo tātou manatu. Ave ai la tātou tāpuai ma le whaaftai I lo tātou atua I langi. Ona o tātou whai mea whasolo ai le I porkalame Fofogaina o le nei aso. Tātou tāpu I atu I le tua, I sona vi inga ua te pena.
Whengai tātou ma le nea mai tau o le seta. I le tau loto inga ai o taimia. Se i o mai i lona whai unga. Ina ni whapeane se manato o se isikerisiano. Ato e tu Yesu o na umale o le piliota o le seta. Ia ua o le ai atu whamole mole. E le iao la tātou o tonu i te tonu o iloilonga o fuafuanga ia ua whata oto ma ua unga o na tuu aile au iwi e tai o e kalesia. A mese fo e o lau so e lau skola. I teimi o le o fianga o lau kerisiano. E whaawa wai e bea. O na wha e se teina o tātou wasa uma. Na sala na nafi. O la salo na tolu o le seta. A olo tātou awa wai mai pea ia a fionga pa ia le tua. E wha manino, ma wha manatu, ma wha pupula mai pea ia i tātou. Le wha aaria wa wai o ke riso talo na toi tū mai lona au soo. Te tala tula le tuspa ia na nafi na ua. Fola mai le whaifi au i lana tāpenanga. E mawai le tala fo i le i soo i to olua ia nau i e mau. O nai vaenga la na o toina mai ma wha mau i na iau notes. La upo masani voi le tono le tuspa ia e whai mata e le vai. Whai talinga e le whalongo. Ai pe ua o wha au popo ina i ai i le la unga le whaifi au ina ua o mai. E whapea. E whaitalinga e whaalongo ai le langona. O whaalongo i le tala ai le o langona. Whai mata ua maai ai le iloa. Me tonu anana tupu i so o ia no i e mau. O vai ato sau le tangata. Ai le o iloa e o la mata o Yesu lea ua o la tomalanga. Ato e fo i la ia la tātou wa ai le urua i tae ao na toi tū ai le mesia. Whai mai o le whawhine na alu le tunga mau. Tilo atu o le ai Yesu. Ai whaafua se i o na wa ai le tangata ua fōtua i atu. O le manatu la ma o le whawhine. O le tangata lea e leo i le whanua. Ba ai leiloa. Waia leiloa o Yesu lea. O wa olo iaia le manatu ma le tonunga o le whawhine na usu le tunga mau. O Yesu o maliu. Ai ngaloi o le tolu le oaso. Na haoa o ai. Na Fetalaiga Yesu. Ta lepe ia i lalo le nei malu. O te toi whaia i aso e tolu. E leo le malu lea Jerusalema. Whailo na tino. Le winga moni o le Fetalaiga Yesu. O lona maliu. Malona toi tūmai. Tūlanga lana e te tau ona o tātou mawhau iei. Whai ma o malu i o tātou ola ma soi fua i le nei aso. Ai te nane whai o le nei vai aso. Po whape i la tātou vaai. Po whape i la tātou whalongo. Pe ta tala le lei o tātou talinga e whaalongo. Ma ngā wai ai ni tala e ola ai le anganga. Ma losi ai le mawhau. Po le mea o ta tala la tātou whalongo. I tala e whanua i tātou. A me se whai o lau sila ma lau ma ai. Ma si au whai ma ai. Po o tātou wa ai. Ai manino ua o tātou iloa se mea e te tau. Ma ono mea e tātou te au ngai. E vi i ai lo tātou atua. Fe au na mo i tātou le ni aso. Tēnā ne wha o le ni vai aso. Mata ia ma ai. Ma ia iloa. Talinga ia whaalongo. Ma ia langona.
Ne tua o la mātua ungani lena. Ina ia tō mai au wha manuianga. E te talai la mātua vai. Te talai o mātua talinga e wha longo malangona. Ai le mate ia i mātua le nganga o re wha aftai le li. Ona o au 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 ngā. So i fua mare ola o tangata mai mātua umai te whianga i mga alue ngore ni aso. Vi ia la o fio o saunga le mu o maia. Ai mese fo le toi tali watu i ainga. Whaftai ua ola pea i mātou. Le au au nanga wa amataina ni. E vai e vali lea i mātou au. A lou lava nganga sā le atua. E au ngani ai. A wai lea au noa lava i mātou. Ona o mātou whaia ni mea. Pe a le mosu e ina i mātou e loa nganga paia. Wha tonu i mātou. E ala iau mea alofa sa sa mai. Tō mai au Manuia e ala i manatu. Ina ia anoa la mātou tautala mani mata upu. Ina ia sangata po e pe ai lo mātou o la whatutua atu i atu. Pe whasare mausau la mātou talanoa. Ai o mātou sa ili lava. Ni ala i le loto wha maulalo ma le file mū lava mai atu oi. Mātou te ilo i nai ma sa ili la ua fio e loto i ai a mātou mata upu talanoina. Wha mangalo me ua leanga o na o mātou whai. Me ua se ai mātou. Le atua wha mole. Wanga salalava. Wha mangalo i mātou. Talo le ala i a Yesu le li imar whaola. Amen. Malulu mai, o
O le ua tūle mai tātou te mito I lua sehul ma le 7 minute o na tāne o le I tūlai ono. Ai ua mamai atu na sā wila. Mai a whai ono o tātou sula le anga le leima le lofa o lo tātou atua. Ina ua tala soifua ma tala taulia tau ile ai ia lulu tauti ngā ile ni aso. E ala I whaiva I ngā luenga, tono company, mata ngā luenga le malo, pu ngā whenlama. Whaiva ese ua wala uina ai tātou ele tua ma tatofia I oe. Tonu la ua atu e le whaiva o tautai I le wholaunga ma le whatama soare inga. Ia ua malo le tauatai, ua malo le wholau, malo le sisi. Le ua o tātou mapu mai. Mai le whita o whaiva o le nei aso. Vi ia le tua. Awa ana le se noa lava lona au leo leo, malona au tā itai. Se manu e ata whasaina lama I tātou I le nei aso. Ia, nona ia la, ia vaenga ia o pa ia o le tua, ma ona whaalaninga ese tātou te sulai, ma vivi iai ia te ia. A o le nganga whaanoa lo si whanga le tai au fau e o whalo whaatu ai, ma whaatalo whaatu I loutou pa ia Samoa. Pa ia lava le toi pāpau ina whaatupe o mumuli se whaamatalanga le au nanga le nei whaluane si. A wā o sā ma whaingata o pa ia maila mai le babau. Tu mau se ia ho le whaamamau. E le toi ato furina e sui fuina lo maota wa umao na tulu I tau Samoa I au sā mau whaingata. Nonu atu. Whale polo to whinga, le au tūla toa, ma le au tūla tā. O le lātou au la malafo lea, ma le lātou fuetā lea. A wā le tau singa o pa ia, o le atunu, o Samoa. Maila mai sawa se ia pa ia na lenga. Ai, na o le nganga whaatalofa, ma le nganga whaafeiloai, e whaafeiloai, ma whaatalofa atua I loutou pa ia Samoa. Wa foi o le tala le nofo tapo inga ese so se fatalava ua vi ia ai masulai le nofo le tua mano ai mano le tua awa le whanau tapo e whawhilo I tua I loutou vasengo sa le vi au na totofi le tua le whainga luenga pa ia talofa lava ia ai o le au nanga whaawau le nei le siu whanga o le tai o fau. Tātou mafuta le nei aso o le aso luas fulu ma le wha o le masino a perila. Wole o toi umi fo isa tātou wholanga ia o no tātou lia I solo lo lea e whato whātu I le nei fo I masina. Ai fōtua I mai le masina lona 5 o le tausanga. Ia tātou tau whiwha malola ma. Le laua tātou iai nei le nei aso, ia o wa iaso o le mai aso. Ai, ia le manatu ua to ai tau nuu le wholanga nisi fo I atu nuu ese mai e o nātou te minai lo le nei atu nuu mātou te iai. I le aso lona tolu o le nei mai aso. Ia, tātou tau whiwha malola lava. Malo le folau, malo le pali. E whaafeilo I fo I le nganga whaaloalo. I wo mamae mapaanga le nei o nanga o si whanga o le tai o fau o tātou mafuta I le nei aso mo le atoa le nganga whaaftai luto whaatasi mai. Ia e mai se fo I o le ititi le nganga whaaftai o no lauto whaatalofa o le whaafeilo I mai o le manatu fo I le nā o soi fuina ma le au nanga si whonga le tai whau. E o wholo whaatu ma whaatalo whaatu. Ia, ma lore soi fua Manuia. Whaaftai luto whaatasi mai.
ai ma se pese le fa feilo ia lu to afia mai mal tala mai o au ia ona tatu o fo ile inisi vaenga o tatu maftanga ile ni Afiafi se mai fa fongo pese nei moto why you let me why you let me baby tell me baby tell me reggae music baby girl oh man at you I so A Le Fai'oa o te Samoa te oe so se mea o te whai o te langona ua e musu e au tala jau musu ua e tangi lo tau au ua wilo le leila e alu ole a e so se se ole a e so le ana sa o va tu me uma ono wa no fa ole a e so se se ole a e so le ana sa o va tu me uma ono wa no fa we au mai me uma mai o au le fapunga o suia for you inga prepare for ilauva if I to say nelela le susuru folinga ave ma taiala e matu ele palapala ole a so se ole a so le ana sa o va tu me uma ono wa no fa ole a so se ole a so le ana sa o va tu me uma ono wa no fa baby girl listen to me baby girl I tell you what I think you are real in my mind every time I see girl I don't know why but you the most strongest when I never drink you like my wall up anything we bless and never fail come on while you were waiting for I take you to my place name called by Cologne that and the island of the people of Samoa if you want doubles for me baby I'll be at the door 1 2 to the 3 to the 4 beauty needs to find challenge tie your doll moving to the left moving to the right our temper ball everything's alright ole a so say baby tell me baby tell me ole a so le baby tell me baby tell me sa o va tu me baby tell me baby tell me oh no I no fa yes baby girl ole a so say baby tell me baby tell me ole a so le baby tell me baby tell me sa o va tu me baby tell me baby tell me oh no I no fa yes baby girl baby tell me baby tell me why you let me why you let me baby tell me baby tell me baby tell me baby tell me o le Manuia ia o le Fai'oa foi o le pesena atonu e fou foi le whaafonga anga
a le to tele o na tātou o mafuta i lini yaso. Ia whatunga fo i ma tāpenanga le sunga i le li kaupoe Samoa. Le sunga le a Sam Jukun. Ia molona si ufonga mātango fiele nā. Ia sa whawhiawhia i nā tuairo tō pa ia malu tō mamalu. Ia a wheo le naftoa e manawa e tau nuun manuia i le ainga ma sa whaamuri i le tele o i tūlao le ni aso sa tō e se ai ia malore ngalue, malore fita, ia ai whaise malolonga, ia mafau le leima i le lofa o le atua, ia sa ta i nai le malosi le tino ma le mafau. Ia e tainane foi o folonga i lungo ala. Ai wa so i tu e whao le rolangi i le tala inga le upenga te whailangi. E tu sai o popua ngā ua o ai whaanoa noanga i tai o e kalesia. E tu salama po o e whaapitoa i e kalesia o le nei vai tau. A le mea moni lava ua luluina ai le loto ma whaamvae o le anganga whaamvau o le tele o le aukerisiano i lo tātou tunu o Samoa. Ua o tātou manino ina ua tu malo ma amia le atua le soifua o le susunga le li apostolo ia viliamu mafoe e pe ona ua mai ane ona sauninga. Au se tala e whate i aile lalolangi o Samoa ina ua malama mai le tai au o le aso le nei. Salo po watai lata fo i le afa o le fōlaunga i le nei atunu o Amerika o lo manto iai. Ai maua lo le tala lea. Tala whanonoa. Ina ua a mia foi. Ne fionga i le aki e pikapo ala pati mantailinga. O le taitai o le kalesia Katoliko Roma i lo tātou atunu. E pisi fōringa mai e tutupu a mea fau e le whina ngalo pa ia o le tua. Ina ua sa soo lava le a mia o taitai o e kalesia kirisiano i le atunu. Ioi. Atonu ua mata lasi, e mata ese, e winga ese, winga lasi foi. Ia langona ma manatu ua tutupu ifo, tutupu ae, i loto tangata o tātou tunu. Ui aini fesili te tele ua la lafo, e se a ua tutupu ai nei mea. Or me moni lava, e tātou tele fesili ngia e se loto masalosalo, po se loto a ingoa, ia le tūlanga lea. Ai a moni le nā, i lou lava loto. O se whaamalo si au o le si ufonga o le tai au fau. Ia maua le to malie, ma le to file mui manatu. Ai o tātou whaafetaia pēa lo tātou atua. Ina ua whaali fau mai o ia. Ia tūlanga. Tātou whaafetaia le atua. Ona o lana whi aua mo moli mai. E alai lana a minga i tai o lana i kalesia. E au noa ma se masal salo. Le anga o le atua na whaia. O ia na fōai. O ia fo ina te toi ave.
E awa ia la ona o tātou wha manuina, mo o tātou wha whetaia, le pule wha soifua le tua. A wā ua wha ahali bea lona mana, I mea umana I whaia. A ore whi au wha mawhanwhana le si uwhanga o le tai a whau. Ia tō mau le file mū, ma le wha ngai I tia o ai o whinangalo. O e kalisia te tele lua, Worship Center, I Samoa, ma le lotu katoliko Roma I Samoa. Ai tēnā ne foi. O sui a wai uma o e kalisia e pe ona ua. A mia e le atua le soifua o nei taitai. O lo o ta ape, salalau, ma fifio I atunu ese o le larolangi. Talo le si ufongo le tai o fau, mai o na taitai. Ia whaali pea le mana wha mawhanawhana, le nganga wha maise o le tua, I whina ngalo o le lafu mamoe. Ma ia awane I aise manatu e ono ta ape pe whata ape ina ai le lafu mamoe. Ina ua mia e le tua le soifua o le leo mamoe. Pesele nei mo mori ma whaana utele atuai wha ma whananga si uwhanga le tai whau. Ia ai ma whina ngalo o e kalesia na lua. Ua a mia e le atua soifua o na taitai. E sunga le apostolo ia videa mafoi. E te nane foi le fionga le aki e pikpo. Ala pati lui mantailinga. Ia Manuia tele, matafi mala whainga malanga nei toa o le tana le I Samoa. Ma ia lao no fuanga I langi e mapu atu I ai o uluanganga. Manuia ulua whainga malanga. Le pesele ni mo auto.
o le anganga lava le nā o le whaamawhanawhana. E pe o na tātou iai, la tātou savalinga, ma le whainga malanga o whaia nei. Ia wala wana iai se manatu o se tangata o ie tū whaamaunga e le oti. E le o iai le ase singa le maliu. Le anga o lo tātou i unga lava lea na whaia ai, tātou whapea le atua. A wai whai mai le tu se paia, o le tau i o le angasala, o le oti lea. Ia. Taua ina o tātou whaaftaia le alofa o le atua i ana au auna. Awa manatu ia i lo la soifua i la le tino. Levo na whiangai mati ngā. O se toa fo i le taliti ngā i wingo mai mangase ngase pe ona whiangai ai. Ia le alava ua whaia le whinangalo le atua. Ua whaamalo na au auna. Mō la whaiva i la le tala le lei. E pe ona ngā lulue maufo i nā tuailo la soifua. A wā le atua malona whinangalo. Ka kia iangi mangako le lalolangi ia manisi i oe. Ai ia mapo pea i tātou fifi le mū. Malo tātou talitonu. E lea i o le ala fua lama lea o le soifua ma lea o la ua uma o tu mata manga i le tua mea uma. A lea ua toi 2 minute o na tāle o le tūlai ono. O le afiafi fo le nei aso luas furu ma le whā o le masino a perila. Ua ato whaina e se i whai e se whailoa inga le si ufonga le tai a fau. Ma tai fo i o nisi o whaala pitonga o community Samoa i le nei a ai o LA, California i saute. A ua iai se whaanoa noanga i whinangalo le community. Ia me se fo o whaala pitonga ia. Ona o sau noanga tuuai. Wala lafo mai ai ia tua inga matu ia. Ale sunga ia tu ila epa sa ilele maria le ngoi. O le sa tūla i sa wā mai le tofi pāle mio lo tātou tunu i tausanga wā leva. Ona o tāpenanga fo'i ia whaalapitonga o community Samoa i nei. Sa ili ai ni nai se leni e whaima a latou mea lofa mo le tauti ngā o alo ma whanau o le tunu. O lo tu i ola i le lakapi. Ai mese lama i le autai to fitu e a whea so o le nei atunu uma lau ele o le nei a aio LA. Ona o le whaale tonu o le taui e alai alauni ma tutongi o tamata alo. E tapena masaunia e la tātou iuni la kapi Samoa. Ua loa tausanga o tai whonoi. Ia le sunga ia tui la epa sa ilele moria na ngoi. No te pau mara e fōi le silafia le atunu o le fōu toi filifilia i le nei tau i mai tau. Ai pe o na maua i se Faatalanoaga tui la epa sa ilele moria na ngoi e te nane fōi o le tio ua tā ua o le ai a maka i le vi inga e o le atua i Australia, i Sini Australia Faatalanoaga la le tio le nā ia ma tui la epa sa ilele e peo inana fua mai ai ona maua tui le whaafonga a nisi fo i o nei whaalapitonga tua inga matu ia tui le epa sa ilele morena ngoi. E whaatatau i le tauti ngā, ma le lai loa fo i o tamali i o le atunu ui le nei tu o le larolangi. Mao tau vi inga, whaaftai ko lita, le Suasua ni mai.
Ia whapela, e le ngatala o le Faatalanoaga le maoto vi inga, ma tuila e pasa i le. Ia aina toi a ninga foi i le Faatalanoaga e le media le HRPP, po le media lava tuila e pa ia. Ia le sunga ia tuila e pa. Na ia toi sau noa ai foi tua inga ia, o lona winga. Ua matalua ia le taimi na tu ua i marosi ai tuila epa. Ia le community Samoa i nei LA ai te nani o ana whalapitonga e pe o na sa ili se leni maso e tupe ai. Ina ia tau au ina se me alofa tupe i alo ma whanau o le aulak pita i tō fitu. Ua matu mafuta ai lai le ni Afiafi. Ia ma le sui Peresetene o le whalapitonga o le community a LA nei ua whaingoina o le Atoa o Samoa USA. Atoa o Samoa USA. Ia o le aistemi o na mafuta mai lea ma le fionga fo le sui Peresetene o le Atoa o Samoa USA. Le Fetalaiga ia Fonoia Frank Peters. Ia o ia lea ua maua mailo na vanoa. Se a mai foi se sona fina ngalo e tu sai o ia tua inga. Ia ona ua le mawhaiwa na vanoa mai ia le sunga le Peresetene o le whalapitonga o le SAS. Ia po le Samoa Sapora i USA. Ia ono nisi fo i o whalamlame matuatongi a whale ainga. Sei a mai se fina ngalo i foi tamali i o loo tau mawhai e wha poto poto ma tu whatasia a Samoa i ale nei. Ia po le aso la tu fina ngalo, ala foi se fina ngalo fionga se Peresetene. Ia i nei tua inga, ma mafa, ma tu ia, e pe ona ua sao noa i ai, le foi sa avea ma pari mia o lo tātua tunu i teimo mamai. Ia na tua inga le whaavaea e whapea. Ua whao ngā ina e le community LA. Ia le ingoa o le aulaka pia Samoa. E sa ili tupe ai. O na avelo lea o nai monoi mea po ni nai tupe iti mo tamata alo. Ia ai pule ai la tau i le tele o le seleni ma le tupe. Na mawhai o na maua ia la tu sa ili ngā seleni. E pe o le mafuanga lea. O le atofaina foi o le ni Afiafi. Ia se fai se tala. Le anga e lua pito o le tupe. Le la ua fuli ane ia le tu atuila e palantou ia ma ua whaafafonga ma mai moa iai le lau te lenga o Samoa i so se tū lamba o le lalulangi. Ia e te tau foi lana se fuli po le ale si tū. Se i utou whaafafonga foi. Po le ase tali atua i mātou i ale enei. E tu sai mai ia tua inga. E pe ona tua i malosi ai. E le tai fono o le uni lakapi a le atunu. E te nane foi o le sa avea mpari mia i le tātou atunu i tau sanga i tele. E po le hafo i se e tu sai matua inga ia. Le anga e te tau ao na iei se tali. E le whapea o le manatu i o ia tamali. E le longo le lei. E le te tau lao na no fuai. Ia e te tau na ave se tala. Ia. Se taimi la e leo toi mau. Ia o na mafuta mai leo le Fetalaiga ia Fonoia Frank Peters. Ia mo le foi wha moi moi. O le ua ono ni minute te ainele tu la ono. Ia la tātou tātou pese leo. Ia o te pena mai. Ia le fionga le sui Peresetene o le Atoa o Samoa USA. Ia po le Fetalaiga ia Fonoia Frank Peters. Omo, omo, o, nga, o, ua, nga, nga.
se io ua lua tu ta te tala tala apa au e ole tai tai au se io ulele atu ai lunga au ele anga sole watu ai mai ole Manuia e ala upele Soata se I failea ma vaila au I lo uanganga pe te kisi si o limalia I faalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le maafi e I ala upele Soata se I failea ma vaila au I lo anganga pe te kisi si oli malia I faalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le ropati e I ala upele Savali awane I eto e te paitua e I ala upele e I ala upele e I ala upele ia e mana tua ole awala e vala lua a e savali awane I eto e te paitua Ia, o le nasa o tō whaafonga mai I whawhiwhianga whai peso I whiwhiloi mōli atu pēa a wā le whaanofonga fie ina fo I o tō whinangalo I le whenga iai ma tiu te whai o le ni aso. Ia ai o le ua mawhatasi ai ma le Fetalaiga ia Fonoia Frank Peters o le sui Peresetene lea o le whanaputonga a le community Samoa I LNA ua ta ua o le Atoa o Samoa USA o le Fetalaiga ia Fonoia ia a sunga ia Frank Peters e sua whamatai mai le Afiafi o sa le lolonga fatasi ai la ma ua whae poipoatu I le tamaita ia Merita ia a Utah mai le Afiafi o malai loa I Amerika Samoa ua loa o na tele tausanga talu o na au mau ma I le nei atunu o Amerika ia ma avea ia le stete o Washingtoni ia ma o latou malu sa Afiafi o papa awai I le ai o Seattle. Ia telefoi ngā luenga le lei sa tau tuai le ni tamali o le tunu
soani ai o tātou tangata. Ia me se lava o tūlanga o tau pepo whemalanga inga, ile immigration. Ia te nane foi o le soani o tātou tangata e ala lea i le social security benefits. O le sunga foi a Fonoia, ia, sa vea o ia ma se tasi foi sanga lue i le Samoan Employment Consular. I le vaenga le o ta ua o le EOC. Ia. E whawhela i mwhatalo whatu i lau Fetalaiga Fonoia i lo mariu mai ma tala mai o ao le ni foi vaenga o le aso. Ia ua fo ni wha moe pe o na atofaina. Ia le o tātou wheloa e le ngang fia whatalo whatu ai lau Fetalaiga. Malo, soifua. Ia. E pe le iau na ta a mata se i langa o le o whaalau loa ina lo soifua i ni nai vaenga se i whaafafonga mai fo i eile atunu. O wanga waa matulanga o ngā luenga sa tau tua i lo tātua atunu uli nā fo i Setu malena ai o Seattle i le Setu Washingtoni. Ia se i whaamana malama lai titi. Ia po la fo se tūlanga ua iai le nei taimi ina ua mū mai California nei. Ia po wali taia la lau Fetalaiga mai ia vaenga. Po iai lava se vaenga o lo enga lue ai. Ia e fisoswani ai mo tātou tangata i le nei Setu California. Se a mesa usau nuanga tate amata i whapena Fonoia. Ia. Whatai atu. Kuakuia ere. Sunga. Por Fetalaiga foi, Suasua. A mesa foi tai tai. O le proclama por si fonga o tai au fou. I tau neo California. Ma o taimi ne ua e se siri whapea e tusa foi ma ki ute mga ruenga sa o ngā rue ai i tono Seattle, Washington a lei mū mai nei California e tusa mare whātau sanga o mawai a o ngā i Seattle sa o ngā rue ai i se whāro tonga e tā o le EOC por Employment Opportunity Center ma o le ofisa o au konsula Samoa sa iai e iai konsula Sapani, Saina maisi atunu o le Asia ea sa o ngalua foi e whamtara upu e ngata i tono whamsinonga o tono whare mai e tusa mare sili atu mal tōru futa o sanga o le taimi lava leana o mai lea aonga ma whae ua i Oregon mai Bonnet State o taimi nā sa au mūwa i loa Seattle ma ngā rua ai tono tātou Samoan community se i o rawa tau sanga e lua afe marwha o nān ma mūma i nei California ma le mata o ainga ona se fuafuanga al matama e fiaro i tonu i the acting school. She wanted to be an actress. But anyway, o le o yali swing o maho fawal o le chaine o le manatu naitu o manatu faila na onga fa Australia lofo le ali o mo madvayas o le tala my UCLA or Talia and she made it to UCLA ma o le mata ni fall la sa nei ma o temi nei oro e ui lava ona o retired mai le La Fai'oa salau matfa mai le temi na a le tau fia ia la ngā ruenga sa o whamtara upu lava i court i tono wharamai
malunga fo telephonically. Sa ia o mai lava e taimi nei. Ma o le taimi fo nan o retire mai ai ma le toe whaawawina ma pisinisi. Sa manga lue ai man matu ai ngā siaro. Sa ta o People's Translation Services. I tau sanga fia. Ia, mai le nā vai tau sa o tamwhailo e tusi se tusi po se lom fifiloi is an English Samoan dictionary e o mea temi nei. Ona e yensa talito nunga whapea o la ngana Samoa e lo sa ngana whaingo fie ona li liu pe translate i la ngana Peretania. E ele talito nunga nista ngata whapea our language is very limited. Ea, ma o se tūlanga na o lo tamwhai ai e tusia se lompi floi mainly for our Samoan interpreters and translators globally. Ea, taltonu po le tausanga, po se lua tausanga, ia tau nuu lea wha moe moe. Hello. Ea, ma o le tūlanga na o lo iai nei. Ea, ai masalo o te Fetalanoa e tusa foi male tusa male awala ua mafuai o nā e se manatu i le sunga po Fetalaiga fo ia Suasua i whapea fo i le ai mai se le sunga a tuila epa o te o mai na Afiafi nei o au o se sui Peresetene o le Atoa Samoa USA ona ua iai se nai whaitionga onga mai le sunga po la fionga foi a tuila epa sa i lele mariele ngaoi e winga so mato tam vai atu e fia so swani mo alon fa na o la tinu o ro ta alo ile ta longa le o la kapi o le mea manino o te fia au maia i la Afiafi nei i lau a fionga tuila epa sa i lele marie le ngaoi Taritonu ua e lo se taimi mua fo ilea. Ua whaalongo ai talinga se tulou i tua inga mani tūlanga le Manuia e tusa fo ma le mātou tamwhai atu. Ma o se tūlanga e nofo a ti ngāre loto. Ai se ao. Langa o tau whainga mātou mo se leni a wā aron whānau a Samoa ere tau nu mai ere whainga o fie whainga tā ioe sa iai lawa ia nisfoi whaitionga nau mai ia mātou ma whapea mai o la mea la tau apa ai Samoa ai to telefone initial tatu atunu nei o lo fia maua ni sosoani e to tele tatu atunu o tono welfare se tu lopo o tangata na e le tau na sosoani iai ia tia wala ia mala tu tilo iai e lua ia to inga faitionga i le ngan Peretania o criticism and constructive criticism. On facility leo ma fa pea. What is constructive criticism? Constructive criticism or whaitionga au ngā. Ma o se tau sanga i lau awhionga para usunga tuil epa e le maini inga le maini lu tangata. I mo whaitionga
Leanga ai ai fai tionga le lei. Fai tionga e au ngā ia te mātua mātua tampai atu. Ole... Ia ua malo Fetalai Fonoia. Ne foi la ua e fofola le vaenga o le ta whailo inga e le ni Afiafi. Mo le no fosila fia ma ia malama ai urungalu i le whaafonga ma le mātau mai e le atunuu. E tu sai o le tā maafutanga i le ni Afiafi. Ma le tā Fetalanoaga. Se i momoli sau tau tali e tu sai o whaitionga ma tua inga o onga. O tu ila epa sa i lele moriena ngoi. Wau whaau ngai tātou le community Samoa LA. Tupe na sa ili le ngō le au la kapi le manu Samoa. Na fwoi la ua atono se taimi o na momoli atu leo se fesile tu sai o tūlanga ia o whaitionga o ngā, ma whaitionga le o ngā po a manisi. Ai, o le fesili a Fonoia e tu sai o lautau ma whai mai e moli mai lautau mau le fia. O na o winga le Manuia, o le fwoi tamali o le atunu sa whaiti o ina ai lautau tau mawhainga. O lea lau e Fetalai masau noa lau fionga le Peresetene. Le fia. Ona o le onga o tua inga. O le ase manatu ia i lau fionga le Peresetene manu tau whala putonga. I se awala e momoli ai atu la epa le whatinonga o lau tau tāpenanga e le whaingofia pe ona e Fetalai i le temi o mamai. Ma se isi la fiai le mafuanga tonua na lai o na whai le whamoe lea. O lea tonua se finangalo foi o lau Fetalaiga Fonoia lau sunga le sui Peresetene o le Atoa o Samoa USA. E taua tuai atu le epa lau tau le fia i ana tua inga mātanga ma le mi ngā ua taureanga ina i foi i e tamali i ma whare polo le atunu o loo i tau wharaputonga. Whaftai atu mo le whafsili. O tua inga nei, o tua inga onga pēna e tāua. Lau Fetalaiga Suasua. Ma e taitonu. O na o le atua i ati lana silafanga. O tamu whainga e leo tamu whainga. Whainga o fie. Ma o mea moni ma wha maoni. E le eise sene parpalai tasi na tau fie e wha tonga nei. O se leni umana maua. O se leni nana na watu i limo tama. Tamata alo. Ma o mea na maua le tama e toa tasi. E tasi le afe, lua sa lau tōsu lima tā la. O le matu tau whainga le apo, e lua su tolu afe, tōsa lau, ona su lima tā la. O le mea lawa wau i ele marosi. Ma le tau whainga le Atoa o Samoa USA. Madi. O sei whamore a o lawe whaufonoia. O lau tau sa iringa se leni le te tā ua ma e whafola mai lau whainga le se leni. Lua sifuru ma le tolu afe. Se tue whamanino ne ai au whainga le se leni. Lau whainga se leni na maua lua su tolu afe. Tōsa lau ona su lima tā la. O le se leni mo le tamata alo. E suma le iwa. Ia tama. E tasi le afe. Lua sa lau. Tōsu lima tā la. A tangata tō tasi. Ia. Malo. Whawhatai. O lona winga o lau tūsa i ngā se leni lea. Na mawai lea whainga e lua sifuru tolu afe mauna tupu.
Pe ona e Fofogaina se fuluiva tama o le au malanga. E Afiafi tama ta alo ma coaches ma e sa manager inga le au. Se fuluiva lea. O lea lava. Whaatasi ei la ma lautou vaenga na whai. E vai ai le lua se fulu ma le tolu wafe mo na tupu lea. I tama e to se fuluiva le nai ai le afe mo na tupu le na. Se to e Fofogaina Fonoia. O lea lava pena o whai atu. O le se lena tama e to tasi le afe. Lua se lau tolsu ma lima. Malo. O le mea na tama e to tasi. Ia o pau lava o mea o ian marosi. Baftai. Ioi. O lea ua e tā ua leo whainga o le seleni na maua i lautou sa ilinga seleni. O le tupe atoa lea na vai ina mō tama e tō sifuru iwa. Le ua whaafonga mai pa i o le ua whaafonga i le ne Afiafi. Le ua sa unua sa o tua le sui Peresetene o le atoa o Samoa USA. Vangana Fetalaiga i ai le Fetalaiga ia Fonoia. E le ai lama se tupe na o la tutu ua. La la so fina ngalo Fonoia, la o fionga le sui Peresetene. E alai tua inga nei le mi ngau, le ua e whaapupula, le atoanga o mea umalava. O lau tau so e ngā se leni se o ina tau nu mai le au, tau malanga atu, file presentation le nā Afiafi. O whea lai a fua mai e tua inga tui la epa, mo lo sila fia. Mana ia sili, o whea tūra i mai ia tua inga nei. Ia, masalo, e sau staimi o luma. Po le mea, o ni manatu lava o tua ina ia. E peifo on tato lau sila fia, o matua fo ia tua ina. Ai mana ia, pe ana ia ni wha maoninga o nei mea. A wālanga e ti ngā, ia tua inga nei. Ma e fo se tasi o sui o le whaaro patonga nei o tala no mai a teo e le mana ia le ti ngā ino tātou i le au marpo a rea li mai tūlanga ia ia e tasi lava tari iai tātou lava peal on sai e le eise tātou mea mwhai iai o wai le mwhai tātou na pū lea le manatu o le tasi tangata. Ioi. O tātou fōi oro i aire i tono la tunu nei i aire mea ka o First Amendment, freedom of speech, freedom of religion, etc. Ia peifo o tātou Samoa. Po le sao, po le sese, e au mai lava. Ia e tau no ufa lau atu lau sunga tui la epa, e leise sene e tasi, o tau fia e mātou. Ai se a, taruai, ono mātou, nau watu e whaise, mātou sao, i tama, ta aro la tunu, ono tui leora. Lea ngata e au ngai tama, ta aro, au ngai a inga, la tunu. Yeah, it's just a drop in the bucket, but a drop in the bucket can make the ocean. Na no hape atu tu le epa, na foi wa yellow saunuanga fa apea, e le tau o na lafo atu i le union, por le union la kapi, a Samoa. Ia e whanga tā tele na tūlanga. I lau whionga, tūra epa. Se i o vai lupea o e saunua lau whionga le sui Peresetene. Ia ona o leua e o il tūlanga lea. Ai i eini nai whesili sa manatu a mata atuai i ona tā o le tūlanga lea. O le whesili
si toi whaafoia i tuala tā matau. O le atonu ase nau ta inga o lautou whanapitonga. Na mafua i ona so se leni ma iai le tō whālea na ta otoi. E momori saoa i li mō tama. E ise mafua anga nā lai ona e lautou tō whāma le utalea e ave sao i li mō tama. Ia ona tau whaapipi i mai lo le marawaenga leo na taea e lau saunuanga e whapea. O se Faatalanoaga mapuna mai le finangalo o le taitai o le uni la kapia Samoa ina ia momori atul tupe ia i lantou. Ai e leo le mafua anga lea o lautou manatu e ave sao ia le tupe o lautou sa i ngā se leni i lima o tama. Se i wha manino si vai liu lea wha mone Fonoia. O le mafua anga tonu lava lea Suasua sa tamwhai ai. O se leni e mamori sa o lawe i lima o tama. Ai se a langa e whenga tā e tau nuu mai o le Manu Samoa whelo ai. Ai reise mea avea iai. E reise mea whailo ai lea lofa. Wa a whapea tau te aro lofa i aron whanau Samoa. Ai reise mea whaatino ai o le alea o ngā. Pese i o le mea nā sa tamu whai e tamu whainga lea. Tamu whai e Yesin se leni. E whelua i man Samoa. Wow. Tā lofa i aron whanau la tinu. Le whainga tā o le tā longa. Ma ia tinu ngā tō whawhianga iai. Sa ta mata iai. O se tūlanga winga ese. Ta longa ma Argentina, USA, e loo se ngā ruenga whaingo fie. Ai pese iwa ta fia ina ua iai se fsiosuani e tau atuari nei whaarupitonga. Ioi. E nei fui sa ngā e tau e whaapeo Samoa i USA. O lono winga. O Samoa i USA mai ma tā saua sa ia pā ia. Whao sauri. O ananenga. Ia nau o whai atu. O nau se tau whainga vai. Sa aua mai fo el pōrea, tau na whai tau wange ai. O le ase me o mātou mwhai au. Ma mātou nofu atu i nei atu nuu. Ma tau mwhai atu. Ia na o le atua na sila fia mea moni. Na o le atua e ati na sila whanga i le loto o tangata. Alo. O le ase mea o el mātou tau mwhainga. Ia lofa le atua. Le tua mau le anga leio. O le atua mo le Manu Samoa. Ia wā fōi tātou tapua inga. Wa le Manu Samoa. Mai saua sa ia pā ia. Ang lenga. O le tātou atinu. Alo. O le e māwoitala le isi vaenga o le mana o tu le epa Fonoia. Si wha manino antili mai ale tūlanga lea. E wha pēa a toi whaini si so ngā tupe i le lumanai. Awane tu e tu whaina i tamata alo e peo nou tau whai whaatolu. Wa o le tolu e leo tau sanga talu nou tau whaia o le sao lea Fonoia. E sao le lei lava. Whaftai. E sao le lei lava. Ia. O lea lawa a mai nei la le whanonga po le whiau malosia tu le epa. E wi ina ele i o mai a tautou. A ua leo sao nua i e ua whaafafonga i le atunu. E whapea a toi whailani au tū sa i ngā se leni i le lumanai. A wane toi momoli ina i tamata alo. Ai momoli atu le uni la kapila e Samoa. O le a se whinangalo lau fionga le Peresetene o le Atoa Samoa i o e se i le tūlang. Whaftai lava Suasua.
o le tūlanga lea, e whaisina whainga tā tele. Ai sea, leanga sa, te o tiro whodo tangata ma, tanga i ai vai taimina. No atu ai le 60 minutes mai New Zealand po California. Sua ina fo o se len i nava i tau, i nava i taimi. I laro lau no fo inga tūla epa. Ia, ele manino le masatari. Pe se e ua whainga tā ai o na whaatari tonuina. Ia tangata. I se tūlanga whaapena. Ai a te aua ia malo uwai vainga, whaapea. A whai e se tūlanga whaapea e ave sa o se leni. I le union lakapi. E siri atu e te aure ave i le tonu le whainga maroro o iai nei. Ma tau i aile manaonga. Ona whaitaria leo le whainga maroro fau. Pe ave tonu le union rugby, wa whainga maroro fau, o ro whawhea ngaima. Ma tūlanga ia, o na maroro. Ai whainga tae le a tia ona, ia si tūlanga whapea. Leanga, lo te lea lawa le fisili. Silingia leana fisilingia ai. Ia se leni fu na lafo atu i whafo. Wa leana tuaru watu, lawa 60 minutes, mai whafo. Ia, ai rei whoringa mai. E rei ai se ta inga le leia. Ana wa fionga tu le epa, ma tangata nenu atu sue. Po le amea uo ana i ai. Io e. Ore le, whaftai. Ole tana lea mai. Sau noa i tu lepa. Ole aso fina ngalo Fonoia i le vano nofo. Faatamali. E pe ole ua faatonu mai o tau i tu lepa. Se mai so fina ngalo. Haftai atu Suasua tusa foi mali. O lea tūlanga. E tal tonu ro ia foi tupu matamari tonu whaapatonga nei. E lea o ia foi matapia na Manuia. O ro tua foi lumo o lea tua. E tamu whainga. Vai. A nei whaapatonga ma nei tamu whainga. E pēna o whai atu. Oro iai foi nisi fai tioa mam nato, nisi foi tangata inei, whapea. O rā fsio swan mo Samoa e whaafio tatu tangata inei. Ioe. Ai, e tasi lawa le mea le mnao mia i mat, mnao mia. O le whaftai. Whaftai mai. Ai reo le whaatonu mai. Ai leo le whaatonu. O le ase mau matom whaia. Tau n whai tau ane ai. O se tau mwhainga vai. Malo, whaftai. O le ala se tūlanga i tua inga ia. Wai fōringa mai a tu wai loa e leisi. I se mea whane tonu. O le uputu wai era se upure nei. E tau walea ai leisi tangata i le vāma tangata. Tau reanga ina lona ingoa. O lona ainga. O le ala se fina ngalo lau whionga le sui Peresetene. Ia tena ne fo i o le Peresetene ma le pa i o le whaalaputonga. O la sa tau tali tua inga ia. O le ua manino o le whaafonga anga le atunu. Le ua e tō lau le au whainga uma o le seleni na maua e lau tau suenga seleni. Lau tau tāpenanga. Ma le vai ina i tama o le aula kapi whaatase mawhaia onga mai e pūlea na malanga mai tō se fulu mariwa. Ai i manatua o nau whaalaputonga a Fonoia e le ilopo o Afiafi e le Manua lea. Le anga o le upumoni lama e ngangana ai lo tātua tunu. E feo lolo le Manua i le pulufana. Nai lo le Manua i upu matala. O le ala se fofuanga lau whionga le sui Peresetene malo
o le ale me o le a fai tua inga ia. Well, up masani la wala tinu e moni le sa noanga. Para ma le para tala. Ai pen fo fai atu. E lo sistemi mua nei. Ta te fa longo ai i tua inga nei fa pea. Tasi lava fa tuanga. A fai ta tonu iai tu le epa e tua inga le wa au mai. Au mai fa mauninga. Mania. Au mais fa mauninga. Wa a fai wa na si tua inga. Ai le ai se fa mauninga. Ia tu lo lava. Ka tono me pelo. Ka tono se mea lemoni. Ka tono se mea fai lunga. Lo to vale tu langa fa pena. Malo. A fai o tātou tangata o le ali. O la ele me o la la ele me o la sa tātou. Pisai fa pea. E pen fa yatu. E tu sa lava po le ale tinga ina. Po le atu langa e o i fi taro o matu fa fenga i matu. A mo mori ma ra fa tai ma fia. O ta fia fo. Malo. Io se tara le tasi tina ia tia un fa longo i tua inga lea. O ma fo le fia fai mea. O ma fo ia fia iai nei mea. It's pointless. Pea fa longo atu. I tua inga nei fa pe nei. Ai sea e ti ngā. E tasi lava le mea o tala iai. Tatu talo. Pau lava nao tatu to manga. E pēno whai atu, o toi ina whoiua, paisi matua. O toi ina. Whawhtai, Fonoia. O lona winga, o le tali a lau tō whala tonga i tua inga ia, ai mise o le awea i lewa a mai, a koe whaingi sa i ringa se lengi, a wane i toi a vei tama e momoli atu i le uni lakapi. O lona winga a wha upu inisi wha upunga lau tō tali lewa, a lau te lea ma umi le wha soa ina mai, e wha pia, e le ai sau whi au maria le ngoi e ke wha kongu mai mātou, e leo sau wha nau le ini, o se si wha upunga leo le tali le Fonoia. Well, o mau atua lo fingalo sua fuaina. Ia, tal tonu e tu i tō a lia i pisanga. E tasi lava re, whautuanga lo fionga, a tu le epa sa i lele mariere ngaoi. E ape a sumaia, whaatasi mai tātou ngā lua whaatasi mrao langoina na mātou sam whai atu. Ai pēnu whai atu. E reo ia e matapia na Manuia. O tele foi au fuerloa i nei. I tono whaaputonga nei. Ta maa mātua ma tina mātua. Nis foi tupu mai o la tunu. O lo mātua tam whai atu. Ai, ono sa ia. Please in the future refrain from this type of comments. Ia o se talatu na male. Mea nganga vai lava tu repa. Pena maa ua tu se tasi foi saunoanga la audia male toa. San fai lava i fea. San fai lava i fea. Ua matua lo soifua. O te le ua lava foi lo tau tua si tātou tunu. Ea, o se pari atu nai lau Fetalaiga sue poina. Malo, whawhtai. Ia ole a se i waifoe, o le tā Faatalanoaga tā se pese. Ia ona tā olole le whai ungo le tā mawhtanga le nei aso. Ia, o le a waifoe le pai o lau whawhonga e tēnani foe le tau mafuta mai, i le Faatalanoaga i le Afiafi ia ma le sui Peresetene
o le whalaputonga o le Atoa Samoa USA. Si matu whafonga i pese le mauti. O le ua o mai le tātou teimi to se fulu ma le tasi minute o na tāne o le tūlai fitu. Ia, o le alama tātou te mawhafuta ma whatasi ai ma tā i tai o le whalaputonga o le Atoa Samoa USA e tu sai o le fia Fofogaina o lo lātou whaangau le malie o no tua inga tu la epa sa ile le marina ngoi o lātou ngoi whaale tu sai ma anga o sua ngā seileni e whaau ngā ina ai se ingoa o se whaalaputonga i e peila o na whaiail sa i ngā seileni le Atoa Samoa mō se Suasua a wale a wheo ele nei e la ula kapita to fitu alo tātua tunu u i le amatanga o le tausanga le nei. Ia le fo ila ua maua nisi o whenangaro fo o le whianga o le Peresetene o le nei whaalaputonga. Ia ai mōlo tausi la fia Samoa o le Peresetene o le nei whaalaputonga. Ia o le nei o le a whatasi mai mō le Faatalanoaga le nei Afiafi. O le sunga le usori o le manetua le sunga le oa of Suasua ni tuila epa whaftaisua. Ia, o le la o le a whengai loa ia le tātou porkalame ma le unanga le siwhanga le tai fau ma le vaenga lona lua le nei o se tau mawhaia le Atoa Samoa USA se itali i toa inga ia lau whianga le Peresetene. O le ua maua le whinangalo le whianga le Peresetene. Pe iai ma tele a le whinangalo le Peresetene. Ia ele whitausia inga o le vale lei, ma le nofo le lei, ma le fo i ta mali o le atunu una vea ma tae o le tātou atunu ui ona po mawai. Lenga tele o le whianga le Peresetene. E pita iane la. Ia, o le ua mafuta mai lo whianga le Peresetene. Se isa unoa e mai fo isa whinangalo i tusai o toa inga o ngā ia ua. Longo whaafofonga iai
I tu e whao le lorangi le ta ape solo ai o le tātua tunu I atunu ese o lo o ua ai tala mai lo tātua tunu. Rangang whaaro atu lepa. Ia, whaatai atu I lau Fetalaiga se Fofogaina. Te manatu o leo ua tui mai mau e fesili. Ai ia tatonunga te nafu I te nofo o e male avenga o nei tua inga. Ai fo le tatonunga. O te ona o si o tau so lava po o le tamā o ta ua ia Fonoia. O le tangata lava o le tausi o le vā. Ai lana te e la ngona ina le lei e le uso ia Fonoia le tō atu ngā o nei mea whea ngai male atunu. Le ngata foi la o le tua inga ia I tātou. A le ala o tātou mori mau wina I tua inga o tātou. O pepelo mea o malava lea whea ngai male atunu. Asia, langa lua sau tonua ia tātou tua inga. A le tau te maramlama lea ma se tua inga o sao. Le ala o tātou nofo manino. O to ina lea. O to ina sili na pepelo lalo langi nei tau te iai. Mane. E uma loa pepelo tu le epa. So o masisi pepelo. So o e mal pepelo satani. Mai le toi aloa se tala lau Fetalaiga so e Fofogaina. Mano. Ua tupu le o ma ua ma Fonoia. O lo manu nofo le I taitainga o le community ale Atoa Samoa. E le whaingofie. Lea la ua pe u whaalongolongo nisi o community. Pe o tau au mai ai se la fonga ua oso mai le fifai mea. E leo malama la tu le epa. Ia tatou ngā luenga ia tau mawhai sa ili se leni. E ia te mita te whalongo tua I si u leo nei tangata. E sole. E la alu tupe I oroka pia whawhia tangata. Lea na leina alu tatou whawhanga ina o tangata homeless. Ia. Le na alu tatou wawai ai tangata vai I tatou community Samoa. Ona pe o si u leo ia. Au le ala ua avatu atoa tātou whaamoemoe ma avatu le tātou I le au le atunu. Aisea, o tuila epa nei e tau tino. Whai mai tu le epa, ina ua ruatu tala le atunu. E ai tupe ngā oi le inina kapia Samoa. E whai mai tu le epa, o tangata na ngā oi anga tupe, e lo toi ai, o lea, o le li ile, ina ua tūla I mai le ile o wharau mawaenga Vincent. Fato a sanga tonu fto a maua lo se li poti sa or tupe a o ai nei tu ato Vincent o lalo uma la vola na va inga e la vea I mai nga uianga ia le lava na lenta ua e Fonoia o le interview ma le 60 minutes Australia fe alo fa I solo upu matala I le taimina ele ia Vincent e tangata I Peresetene Iai si li fo le tau a mo poi sai lalo ia le otas ia a tonu lava o lana tamaleleia o lana fai pule faatai le no so mai tonu to e vatu fafo Mo. Io o lana tama uma o e si o solo fu o lana taitainga ia vai le to mai la kapisa mo sa idi tupe Ia. me tonu ana lena e fesilia so foina a lena tali mai e tau te le toi fia a vea se tupe I le inu la kapia Samoa. Aisea, manino malama. Ngā oi, whao ngā lai milione ai lato. Ai na au mai leo tamata alo. E na tau mea whaimeo, lai ei tutongi a lato aloni. Ai le se tupe o mai, e leo whaanu. La so vina ngalo tuila epa. Pe ali liu I se isi tu le fina ngalo o tuila epa sa I le wa mai. Pe a toi o mai le au I nei. Whai se isi sa I ngā tupe. Mo moli Samoa. E te manatu na whai le sa I ngā tupe nei o na o le iuni. Pe na whai o na o tamata alo. Sufogaina e songi le avale pusi. Manga ia. E songi le avale pusi le tala ia. E le va le community USA. A o whafonga mai fui community SS. A ole ila I manatu ia. Ia. New Zealand, Australia, o le mea mautinoa. Se tau te alo lofa uma. Leanga o tama I o le avele fua le atunu. I le o tau ua se Samoa I atu le epa. Na o mea valea e tau ai. Tau ua Samoa I ave fua. O ai, tama whanau le atunu. E alu tonu la elo tato wafu. O le lau au mai whapea. Ia le lava o te whai atu lau sunga lau Fetalaiga lau sunga le oa.
E le ai se wha moe ave statu tupe le ina kapi. Ale au mai wha apitoa se tusi ale iuni la kapi, tātou te whesoasoa ni atu. Aore tūranga wha pe wha tonu mai tātou, e le wha tonua e le stangata. Mai whalora. Whaftai. La sau whinangalo lau sunga su Peresetene. Nena e tā ua le taimi o mabai. Ua sa unua atu se tasi o tina matua o le whalapitonga. Ua a matao na ia langona le toe fia iai. Ona ua ia mai tu le epa. Ma whai tionga ia o whai. O la sau whinangalo, o le tūlanga le ua o tau ma whai tu le epa e mai wha marosi, ma ia wha male peina ai le whalapitonga Samoa al community o le Atoa Samoa i alei. E le se wha male penga fo i leo o le whalapitonga. La sau whinangalo i. O te tonu e whaamo i leire Fetalaiga Fofogaina e le whai tio foi e nisi o sui tupu matamari e foi o tātou wharapitonga i langona po ni manatu ua o mai e taruai o no tinga ina o lo tinga ina ai ai ari mai la fonga fa pea e lei se fianga lue ka fai o mera vole fai tau sanga uma o lo tatu tam fai pen fai atu e tasi lava mele mna o mia o le fafitai mai na o le atua e ati lang sirafanga e lei e lo tupe tatu i menei Mole yung lakapi. Mole yung mo tātou lava. Ai ono su tupe tātou. Mole yung lakapi. O mea fo na a whai e tātou fundraising. E o mai lawa i luma. O se tau whainga mole union. Mole manu Samoa. O lo whapea e o mai. A se tu langa whapea su tupe mole union lakapi. Ia. O te leilo i ai se tali nā tūlanga. A o se tūlanga e mawhai na au mai te tonu o tātou wharapitonga. Po le as fingalo o tupoi matamari ia ma tātou wharapitonga fo o iai. Ma e le tasi pe te orua ia tangata o talanoa mai a te au whaare mai so latu le fia. Ono na fonga nei whapenei leo wa e lungon ea. Ia, o le mea la e leangai, e tu salawa pe moni, pe pelo, ia leanga o lo fa longo la tunu, o lo fa longo la langi. Ta fa fio o kolope. Ia fa pela ia e moni fa mauni. E na o fa yatu. O na o le tu yati la sirafanga. E fa manuia fo ia le tu i tangata tu ia pelo. E tu sa matua inga o lo au mai e le sunga ya tu e pa ya tātou. Ya e tasi lava mea tam fai pēr tātou ngaruenga. A o nei ma tā upu unga po issues nei ia o tamanatu e talanoina steimi o luma e le wharapitonga a le Atoa o Samoa. E whenga tā tele ia tā o tūlanga nei leanga wharapitonga o le Atoa o Samoa USA ua o fia ai ia tutuila manua o polo masawai. Ia o le atoanga lea. Ia ai mai la tūlanga whaapea. Ia o le o ngatasi le futia me le pe o la lea po la lea tūlanga. Ia tautonu fo iwa ua lausira fia le tunu le tūlanga o lo ia nei le toe ino. Ia tonu la lava ia staime e fai mai i lalo le ia le Kalusia. Fa mawalunga o toe ina. Ia mai tūlanga tūlai mai pēr lava. E ui lava ua fai foisi matuare. Rona soifua. Ia stari atu lea. Malo. O le tūlanga le nai le manta watu i lo whinangalo. Ai whaftai fo o le nai te tāwhia le umaya le nā. Ia o le me Manuia. E pe ona e saunua alau whianga su Peresetene. Ia, o le isi le vaenga o le whaua tuila e pale na mai.
o le whaalamale penga ma le whaata ape ina o le community a Samoa i ele nei ua tā ua o le atoa o Samoa USA. O se mea silo na matanga, se mea silo na leanga i tangata o lo tau matua ina ma whaaloalongia e tangata ma tau fiofi pea e pe o lo finangalo e te whaaloalo i e ona matua, ona ua matua le soifua. Ia ai e yeini winga matanga wha pe o le tau mawhai e ta lepe se mafutanga. Ia ai o le pumonia, ia e lei lau fianga le Peresetene. O le ase finangalo. E toe whaawau lau tau wanga le lei lea i alo ma whanau le tunu. O le a filifilia fo i mō le tau sanga fau le whaalanga mai ale o le aula kapite to fitu. Haftai mō le fesili i Fofogaina. Pe una whai atu. Ia nā ua tā ua le Peresetene i aina i tangata o tau whetoi. Le ngalue. Ai leo mawhai a ona avesea le langona. Ia ona pe o maua masito ina nei o ona nofo temi nei. Pa wale temi o fia o mani temi fo le umai fo lo temi. No tami esene. Ona e le whaingo fie le tau wha maa popoina o le tātou community. Ia e mai se fo ila. I le tau mawhai a se ili fisosoani o na o tātou nei whafonga mai nisi o whai pule. Nā ngai mai nei. Tātou ave iai fisosoani. Whawhanga. Tātou ave iai ala tau teo tusi. E le ngata o whai pule o le māloro tulai mai. Ana fo ina isu i tamaitai o le HRPP. E le o whaapito o la tātou ngā lulu o community. O tutuila fo ima Manua. A ngai mai ni, a leo winga leo lengoa, a Atoa o Samoa. Tau te o i stemi muri, a moritali atu le fesili i Fofogaina. O lo o iai lava le wha moe moe. E ui ina ua tau au ngata ma tau wha Setu ngalu ni fina ngalo nisi ona o tua inga ia. O le mea whainga tā lava Fofogaina. Se na lafo tupe fo i lau whainga luenga le atua. Ia. Ewa e, lafo tupe fo i lau whainga luenga le atua. E iai fo i nai mawhine ia o lo no nofo New Zealand Australia. Na lafo mai tupe, ne? E le whaingo fie la ia tia o ma le Fetalaiga ia Fonoia. Tua inga ia. O tua inga le whaavaea, whaavale valea. Lea foi la o tātou, ina ua pai mai a tātou, o tātou tonu ana usau iei. Ese ser tua inga. O ana tua inga umana o whai isi mea o le atu Samoa. Pepelo umana wha. Mat whaaloano. Malo, whaftai. O mana tua nei lau sunga Peresetene. O e nei si toa o le tātou au. Pi wanga whai ia whatatanuanga ne o le mamori ina o le whinangalo le malia o le Atoa Samoa USA o no tua inga tuila epa. E se toia mai aso whinangalo a o se saunuanga foi. O le ase se taimina e tūlai mai ai, oi sa Peresetene le nā taimi. Pe ese se stangata na Peresetene, a le ase whaamanuianga tau se leni na whai matau i o lo tau ngā pātia le nā vai taimi fua i le nei taimi. Mana nganga whaalon tūrepa. Fofogaina, o lo whaafonga mai nisi o le aula kapia Samoa no mātou. Ai ai fo i lātou na mua atu i a tiao. O le mea maninoa i lo wai taimi. Ia peisa whaata mā tupua efi. A o le toi ina sana wa aia a toa le aula kapia Samoa le nā taimi. O le toi ina leo sto ino Alan Gray. Ia. Alan Gray. O taimina. O iese, o le fesilitelea. O iese se leni, o iese tā lā ni tātou tuile epa. O ave mātamata. Mena ti ngā tele roto. O le toi ina, o le oma tua Aki Gray. O le taimi ai o ese ai le e whae e luma i lalo talie i luma o le whalo Aki Gray le pasi saua i e momoli mātou i luma valele. Ia. O taimi uma e ese le au. Pāua leo la tatupe, ia, taimi fo ina la mola onga lefto a whainga luenga. Le ai masa tatupe. A te le asa ta pocket money ta te saumata ita. E pe na se luas futala Amerika. Au le lo matua lea.
e se lauta la Amerika e tuu lima o tamata al uma. I teimi uma e se le au ma Samoa. Ala la sau nei le leo awa pia. Le aisa na pa ua e tasi na tu ua ma tamata alu. Pio le langona na tate whaanoa noa te le ai. Ma nei la whainga e whai mai. Ai fia, o le mātou vai teimi a ta maua se lauta la. Aia. O ka e on miliona. A o ana nafi na tupo ele so. Ia. Ia, o le tari le na Suafuina, ele whaingo fia ia te au. Ona utalia tua inga tu le epa ia au mai. Ona ele ai se vaenga o lo nafu, na alu tamata alu. Le se mea, e na alfai whatonunga, ma aisi solo, ma vatu whaitau miliona, le o mai te minei Suafuina, ele o mana malama, le lalo langi o sa mo iso stuff. Po o fea miliona ia. Fea miliona ia na vatu tatu olo kapi. Marwhalo alo. Malo, whawhtai. Fonoia. O le a sau tala po sau noanga whaasui Peresetene. E whaamawhanawhanai nai loto o nisi fo i o tamali o le atunuu. Wa amata o na ulu iai le tau whaamalepe whaalapitonga le atu le epa. Se a maiso whinangalo e le tūlanga lea wai. E le whaingofie lo tau ma whai mai e whaamau popo le atunu o tātou le atunu le nei. E le whaingofie. O le mea le nae le o māla malama manino mai le tangata tau whaaleanga le utu le epa sai le marina ngoi. E le whaingofie lo tau ma whainga e whaamau popo le atunu i nei. A lea la ua o mai a i aira na whaamalepe mea. Lea la ua tau mwhai o tau whati ai, ma tau aini mea nisi o tamali, ma tina mātutua wha o le tunu. O loi tono whaalapitonga. O lea so whina ngalo whaamawhanawhana, o e tapena e whaamawhanawhana i nai nato. Whaftai atu mo le sili Suafuina. Ia te awa ia, o nao se whautuanga, I sui umanei o tātou wharopitonga, o iai se ti ngā whapea, ona whonga po tua inga neion, are na whionga tui are epa. Tātou nofo taro mo toia ino. O ke rewhia ka karau i ei. Tātou nofo taro pea. Fonoia. Ia e whamaria atu, Suafuina. Ai peina e sirinia lo tangata. Ia te aua la tau ia. E le tau wha matala ina fo ia Fonoia. Ia tūlanga le toa ina nei I Samoa. Aise a, ua mala malama uma le atunu. I le tūlanga o le toa ina nei. O mantua ina fo le tala. A la fionga aki epitpo al pati. Tu le epa, e whainga tā o lo watari. O tui le epa o tangata katoliko. O le katoliko fo tangata nei, o lo pope fo tangata nei. Ai real mea le na ngona matanga le lotu. Matanga le aonga. Sa aonga mai ai whirela. O tupe aina na alua I Samoa I atu I fafo. Maua mai ai lo nata mai. Po le ase mea o tātou maua. O le ase ata mai o tātou maua. Ai tasi nā mea o le tau tilo te el toa ina. O manatu whaapea e toru ona PhD. O le poto mata mai e lo se mea tangata. E lo se mea tātou te mita ai. Ai se a o le mea le atua. E tātou taumwhai. We have to serve the people with integrity and honesty. Ia pēno o whai atu. Te leo te maramlama fōi. I ti ngā, nā e turo ti ngā ai, ma le sungare, al Peresetene. Tātou amo le venga. Ti ngā nā o I ere tātou whaora. Ono, tūlanga, tu low lava tu fiam ye tangata le tal ton ya ia
ia tangata ia i whaora. E uina le tai tonu mai nei tangata o tūra epa ia tātou. Tu ile atua. Tātou lawa pēr o na sai. O se whautuanga i tātou a mafutanga awal vai talo. A whai o tangata katoliko lau losa lio. I believe in a Catholic rosary. It's a powerful Catholic prayer. E moe losa lio. Hara i losa lio. O ina o maua mai ai le tali o tātou tinga. O ina o maua mai ai tali o tātou tarsanga. Aua tātou te fiu. Tātou te talo pia i le au malpo. Ioe. Alo, aftai. O te mana tua lau sunga Peresetene. Te mana tua na o maua i lau whaalongo i se tasi fo i au porkalami. Lau whina ngalo e whapea ina ia se taime e whina wina i e tamata alo. Ia me se whao nisi o lo i tono le iuni lakapi. Le suinga le o sui e le ingoa. O le iuni lakapi ma le lakapi e le atunu. Whaatasi ai fo i la ma le ave e se ina o le loko maasani le sa whao ngai i tōninga le au. Si toi whai asi nau saunuanga i le tūlanga le. Maranga whaado. Ia, whaftai atu le i lau Fetalaiga se ufuina o le pule o le tatu porkalami. E tā ua tele ia na i fesili pe wa e tuina mai ia maua i le nei aso. O le tūlanga lea, ia pe tasi le mea no ta leo leo ai lava, o le te wila lea. It's one of political issues. Ia. I le malama to telo tangata. Ade ua mai le. Ia. O lea ua mai to tonu o le lakapi. Le mana o ia langa o e sa i le afuafuina mo le te wila na fite malama le i le tangata na afuafuina le te wila. Ia. Si taimi fo i ona e taranore o i le pito na. A o le te wila. E pei o le nganga malosi la vana ia tau. Le ngala o le Fetalaiga. Sata ofuina le ofu. Ia. A o la le taimi e vai ai ma tawa ai atoa ua saule pala ai ua tele ai o lesi au. No e tau maua so talo to tele lo ta tilo atu lo fatfata. O le tanga vai o le tunu ula entong fo mai ai. Mani. O le tanga vai o le tunu ule sau fai me fatfata. Ai a o mai la le fefe ma pala ai ma le o tele au ai o lesi tilo atu le te wila. O le ale mea te wila e fai ataita. Ioe. Ai o le ta amala lava lea ioe. Vai na suia lo le malo. O so whaafua se. E vai na alua i lungo ta alonga. Ai le o ilongana toi fo i le mena champine. Ai sea. O le ta amala nai mea ia. Ia. E le o ilonga lava on ave ese ia mauti no mea ia. Whaftai mon fesili wo toi whaamanatu mai ia te au ia. Au whafonga mai le inu la kapi. No nofo sui le Samoa Rugby Union ave i le la kapi Samoa. Eoi. Pe no nofo e tau mawhaini mea fau lo la tua vai teni. Eoi. Le lau aftui atu ma le te wila. O la ua ngania e lau fionga le pule o le tatu por kalameni aso. Mone mole. E ave ese le te wila. Ai to e tu urtanga vai o le atu le mena masai. Matfaloa. Malo, whaftai. Ia, ona o le tātou taimi lau whionga Peresetene, tēnā ne whai lau whionga se Peresetene. O le ua manino i ulu ngalu ia whaafanga anga ne atunu. E tu sai fo i o lau tau tali atu. I tua inga le whaamvaea. Le Peresetene fo i o le uni lakapia le tātou atunu. E te nane fo i o le sa tau aveina le tofi o le tofi pa le mia o le tātou tunu i tau sanga ua. Wa mai.
o le atoanga fo i lea o loutou finangalo. Ina se i whaafafonga lea tunu. A umomoli soutou le malie tu sai o tua inga i o tua ia i o tou i loutou whitai tunga e sa ili soutou mea lofa. E tua awa tu i alo ma whanau o lea tunu e tena ni o nisi o tamali o lea tunu o lo o whaatautaia le fo i tu o le lakapi ma au ta alo le tātou tunu. Pe a o mai i nei au tō whailua. Ma tango fia e sau nuanga e lau fionga si Peresetene. E whaafea o na whisangai. Ma whailua i. Ai le eise mea lofa e tu atu i o la tu ao. Wanga tonu i o langa nu. Ma le wāno nofo wha Samoa. Fe o si a i a inga. Tu sa pele tau tino, tau a ano. I le eise fisota inga i whai a mangafa. Ai o le Samoa e e whailua i lo i atunu ese. Ma lau ele ese. O le tūlanga le whino e iloa ile no fo whelātai o le toto o le isi Samoa, le isi Samoa. Whaatino aila nanga nuu o le whetausia. Ai, avatuia, a matamea lau a fionga i le sui Peresetene. Ma ia so whinangalo muli e whaai uel tātou talanoanga i sau lava whinangalo. Ia, o na tau warunga ile i le fionga i Peresetene. Ia, mo sona whinangalo e tau warunga ile mo moliina o lautou te i tua inga le ami o tonu ia a lea fo i tamali o lea tunu. Marea nganga whaaro. Haftai atu lau Fetalaiga Suasua. In teimi nei ma nei tūlā o te whape atu. Iai fo i se upu po se whamtalanga ua le tautamari i la o tau whaafoanga Samoa. Ia maru au e whare lo tofi ngaro. Ai peo na o whai atu o taltonu o le atua whai mem whai. O ro sila fo i tātou tam whai atu. O a lawa ti ngam whainga tātou te o iai soi fuanga o tātou iai. Iai taltonu. E so se tau whainga lava e iai lava tūlanga whaapenei e tūlai mai. Ma o le tasi fo i ai lua. Ni whai tionga po ni upu onga ma mawha. Ai toia ina e lafo mai ia mātou ia o i whafo. Tūlou lava po aielo. Samoa mativa. Tūlanga ia. E teu fatu. E teu loto. Aia. Langa e ui lava na mātou i nei nea tunu. Ai tiro lava i Samoa mea whanau mai ai. Maora mai ai. Ia, e manatu fo ia le aua le vea le tangata to atasi. Ma mea e tātou te le tau whae tilo. I le to tero le tunu o rofia maua fo i lea sosoani. E pēna o watua se taimi o whanu. O tātou tau whenga vai e le ngata se leni mō tama. A o lātou a inga i e mas tātou atunu fo. Ia, o non luare. O se upu mastala, whaftai atu. Lua sunga, e maisa lau sunga, tura epal ta e tai o nei proklama o si ufonga o tai o fou. E tusa foi ma se ava noa wa au mai lo nei tangata. Ia, o se tau whenga vai. Ai, tātou ngā ruru e pēr. Tātou ngā ruru e pēr. Po wā rawa ti ngā e o mai. Ia, tātou o la, tātou fono o la saunei le vai aso la saunei. Ia, wala watu le pa ia male maro tātou. Wharopitonga Atoa Samoa, USA. Ia tātou awa tātou fono le la so nei. Le vai aso le o la saunei la saa.
I le lima fo i le Afiafi, pa fai sa o na o whanonga atu tātou fai au tusi ma le sunga le Peresetene. Ia mesaro le ale tue whaamata Fonoia whaamsalanga. Ia alofa le tua ia whaawau pia le nei poklama matango fie. Wa no fio tai ai sio tātou atinu i tafa e fio o lalolangi. Manuia le atuare, nei poklama. Ia whapea fōi tātou uso i New Zealand, Australia. Ro tātou tau whai ngāru lua whātasi. Mo sio tātou atinu pele o Samoa. Ia Manuia. Malo, whaftai, ia. Nau fionga le Peresetene, o le Atoa Samoa USA. Ia, sauno ia tau alunga le tātou mawhtanga ne Afiafi. Ia, inisi whaavaenga o mata upu te whia saunoi. Ia, whaftai su fuina, ele tue fasilisa tala. Te manatu fōi o tala na ua o mai le tamamatua. Ia, wangatai ma wha mai e tatu o nanga o nei aso. Pa wā o lea, ia, a tamwhaipe ia wacetala i le tatu ta oto ia Samoa, ma nisi vanga o lalangi. Ia, e langa na o tau whaaleanga mai ia, ai le mauano fōre lei o tatu i nei. Wala au pio na wala au tuai li tamam tua tatu o mai e toi ave fu tatu me alofa i tama o le tatu te ronga tau te whioti ia ai mai nisi tupulanga o whai mai e latu te whaua wina o wha moe asu fuina le na lalo kapi o nisi me mo mia ai le ato Samoa i Samoa na lua pe titi a pe tele au whai tawane ai lo tatu nuno foi manatu lo tatu watunu. Ia, o se talana e whaopopo atu i le Fetalaiga, ia Fonoia, ia e whaftaitele i lau Fetalaiga, lau sunga le oao, Suasua ia e tusa mo le whaavanoina o le taimi mo i Manuia, Manuia tele, ia toenga o toi o kalame, mai whaaloana. Ia, Samoa o le nā ua atoa mamanino atu ia saunoanga fo ia i la ua, le fionga le Peresetene, tenene fo le fionga le Peresetene, e tu sai o lo lātou tali atu, e tu sai o to inga le whaavaea, le mingao, ma le tamali, le songa atu le epsai le morena ngoi, ia i lo lātou whaonga ino se leni, ma na sa ili tupe ai, e whaonga aile ngō le manu Samoa, le la ua u tō whaafonga mai ia i tu ulanga uma na whafola tu ai le manino ia whaatasi ai ma le lui a le tamamatua ia Fonoia e pe o nau tō whaafonga mai le ua mori sao ai a tuila epa ai ai lani whaamao nianga o ana tua inga ia whafola mai la i luma ia o le atatu talia pe to tali mai la ia tuila epa sa ila le morena ngoi e tu sai o le luia le tamamatua fo'i o le whaalapitonga o le Atoa Samoa USA. Ia se a mai ni whaamaunianga o ana tua inga ia. Ua whaongae tangata Samoa i le nia aio LA. Tupe na sa ili tupe i le ngō le manu Samoa. Ia, ai mō le nei temi. Ia, o le a vai foi o le tātou maftanga. Ia tu sai o sa tātou pese mori atu. Ia walau tō whaafonganga Samoa. Ia tatala lau whaalo ia matala whaitotoa olo uloto sauni e talia le pai mai o lau upu lawa fionga o te olai o lau upu o le sulu i o uvae le malamalama o ilea
le soipuanga o laupu e paia e ai le mana wa o falo i le upu mai lo fofoga le alie ua o la lona wa pai mai le malo si ma le mana wa o iloa o la upu e ai le mana o la upu o le sulu i o mai le malamalama fo i lea i o uala e whapoto ai whatonu ai le soipuanga o la upu e paia e ai le mana o la upu o le sulu i o uvae le malamalama fo i lea i o uala e whapoto ai whatonu ai le soipuanga o la upu e paia e ai le mana o la upu e paia e ai le mana o la upu e paia e ai le mana Talanai le lawi, no lawe a ina, na ia a apa mai ai o Yesu i lo lima. Mai a se ese mai a ula whano i le afi, o le taunu unga lena o ala o satani. E sua mali e whaaniu a ati, a o le afi a asa i kena lona tali. Whanau a le atua ta pena masa uni uni, ua rata lo tawi. Sa tuli loa i nga pea u ele a manga paia, a o u whaatino le tale ni ma o Afiafia. O mea ale lalolangi ma le tino ua o taia. Ina ua urufia lo uloto ele a nganga paia. Tana vale vale ua ia fili filia. Molona fina ngalo ina ia o faalia. O mea nilo ua ia au maia o te whaailo atu. O lona matautia. Watapunia nei ole alofa tunoa. Olo uatua i le lalo langi atoa. Tangata onu u esema o e Samoa. O le Fai'oa lena ua whaailoa. Ua toe lili u fofonga olo utama. I lona numa ua ia toe alofaina. Ua ia tapunia ina fo i le fina unga sa whaia e tangata malona anganga.
sa bala awai le atua I tulu inga ole nei lalolangi atua Tangata o Israelu o I fea mafia Fo I maia I te tonu o tou sa faatafia Ua toe alofangia ina e lo utama O Israelu o lona nuu malana fea ngainga O Israelu o lona nuu moni lea I lalo nei Malona ainga Ta te e mai nisi I le nei faalinga Se watutu sa matoma se ilonga o mea eva aya A o fea o lo faa tua I le atua e leva aya E a fio I mea lilo ai le o le faa le tino Faa ia I lunga o lo ulu o lea ua taunu E pule o lea tua I lo uloto e ala mai ai lana upu Ta o fi mauia I lau manu le na sa e tuli Nei e toe tangi tui Wata punia nei o le alofa tunoa O lo ua tua I le lalo langi atoa Tangata o nuku e sema o e Samoa O le Fai'oa le na ua whaailoa Ua toe lili u fofonga o lo utama I lona nunga ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga Ngalo o le atua e ui mai I mea mawala lalo Pale faa tau wa ai awala mai ai o lona mana Ai ua tau solo mua lava I le au ke risiano Ona fai upu mai male va ai mawalalo Ua tou fuaina mai au I le faa le tino Ai ua tau aso tau mata I ala o ke riso Ua whaailoa mai e le atua I tama vale vale O lona finangalo Ua tapunia nei o le alofa tunoa O lo ua tua I le lalo langi atoa Tangata o nuu e sema o e Samoa O le Fai'oa le na ua whaailoa Ua toe lili u fofonga o lo utama I lona nunga ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga Sa e lua ina le ia pupuni o le alofa tunoa Sa lave ina I oanga sala le lalolangi atua Ua faa mutaina e le atua o le na avanoa Ua faa tau nuku o lana upu pei o na tusia Tama vale vale ua ia filifilia Molona finangalo ina ia o faa alia Eat this delicious berry. Ponga I le nei po. Ia I pespesenga wha. Ona po nei fo I e pe ona wha so I whiwhilo I atu. Ia wālau tau whita wha fonga. Leo te rosu mar 5 minute ona tā leo le tūlai malu. Ia, ua mai atu fo I nisi o vahenga o le au nanga. A le si fonga le tai fau le nei aso.
e pe ona o tō whaafonga mai ai. Ia i le talia tu fo ia le atoa Samoa USA. Ia i tua inga fo ia pe ona tua ia ai le whaalaptonga community Samoa i le neia tunu ma le neia IOLA. Ia i winga o tūra e pasa i lele o le au malie lama i tūlanga e pe ona iai nei ona pō. Le la ua mai atu ia vaenga ia ai whaua pēa le tātou porkalami o le sa A Le Fai'oa ma le tātou maftanga masani e pe ona tātou ia song fote tasi ia tēnane whai'oa so whareile. O nisi o mata upo e fia o ia se whaasoa. O nei e lo toi pōmalei i le sila fia fo ia le pa ia o Samoa i lunga o le apio fōringa ma le whaasara lauina fo i o vaenga o lo fina ngalo i ai le tangata la maia e tu i lunga o le Facebook a tonu e leo toi whaana nefu i lau tau sila fia e i se tau le tala vau Samoa sa tu ane lona manatu ma lona manao na whaonga ina ai tūlanga fo i rea ua whaingoa ina o le TikTok. Sa ia mamori sao ina mai ai ona langona mona manatu. I le tūlanga o lo iai whaalawe lave whaaleanga nu, whaalawe lave wha Samoa i nei ona pō. Pai asi mawa e fo i o ngana lea tala vau o le tunu. E le ngata o le malosi o le momoli na mai o na langona. Ia ai fai asi malolosi fo i o upu na whaonga aina i le taurelea. O le fesili la mo tātou Samoa. O le aso tau fina ngalo. E tū mau pēr la tāanga nuu. Mō le isi se fulu lima tausanga o lumana ini. La se tūlanga o iei. Ai mai se lava i a Samoa i fafo mai te peo i nei Amerika. Au se tālia ma New Zealand. Ina ua tau whaafonga, mau mātou whaalongo i manatu o talavau, tupulanga fau o le tunu ui e tūlanga. Wai pise i o le motua i whaitio ina e le whai tau le lea. Le anga nuu le i nei. Whaafonga fo i anau. Nana leo nganga o kua mai ei. Uma whainga a mai lau kou Suasua a kou koe sāwha whai mai. Nan mga ko oko. Koe kali ako oko. O le asau fua wha le mawhau fau i ei. E toi ono nane na nea le anga nuu mō le isi se fulu lima lua se fulu tau sanga i lumana. E lo ula langona wha tau waa ama le a toa mō oe lawa i e lau wha whanga mai. O i ai a matai o nau tātou wa aia. E moni lama ua tā whea pulu i vai. Ai oi. E au lao na tātou fesili ani. E se au a whaapea i le tupulanga fau Samoa. Ua mafua i se au na ngana mai tala vau. Ia langona. O le ale tu ai ngā whaatonu e matua whanau i aso nei. I le tape nanga o ni whaalawelape. O malama lama le whanau. O malama lama le tupulanga talavau. O te le whaitio au ia i whaitio ngā tupulanga talavau i aso nei. O te le whaitio i ai.
O le are mafuanga so foina te le faitioi. E mafua i le nei. Ma losi le ave o le whatonunga matua. Ma losi le ave o whatonunga matua. A e kokongi loa mai ali se fia se laukala se whaiele wharavelawele. Wa ai sao mai o kou ia maua se ka kou lua fe le ave le si ida. O le malosi le na o le ave. O le avatua ma le manatu o le matua le tina ma le tama na whanau mai le vaitau o le afe iwa se lau iwa lima. Sa mapu le ilalo whatonunga whapea au lato matua. O le vaitau le na whai mea umai le loto mama whaaloalo. Usi ta ingo fie whanau I matua. Ta pena ai ma le malama le lei whaalavelave. Ewi na le tango lima I nao na po. Sa ili lava I le malosi o le tamama le tina. Ai peo inana a fuafua ne ilangona alofa o le tamama le teine. I le tauti ngā ma le polonga o mātua e whai le tautua ma le o singa o ainga. Le ana wai tupulanga yaso nei. Tupulanga nana soifua maola mai le tasiva whaiva sauanga iluma. Le ana ua mātutua le temile nei. Wa kama whai e koe avera le whakongunga sa ola I le temile na I tupulanga waso nei. Ua le fetaui. O te whaalongo whaalima whaono I le TikTok lea se taule lea. Le temi mua. Ala ngonga no ingo le kamaikiki. Mai ane lau whaafonga mai Samoa. Ai le I uma le le porkalame a se taule lea. Te awa e ala na upuna na peye ngā welo loto. Fai mai le upunga. Ke ia wa ofi tono lo loto. O fa pelo a le ila se koe ka. Fai mai le upora kami. Ki ngā ngoko vai mai ngā fai makiwa voi a le whanau da verongi ainga. O toi whanau longo. Uma. Aru kua. Toi au mai le amatanga. Uma. Koe a maka mai le amakanga. Nā lana na utali ina I nisi fesili na tutupu mai lo loto. O whapeani, talo whai nei tupulanga. Talo whai tupulanga fau ia waini. O le mea monia, o isi mea mafua ina whapea tamaitia. Wa kele le kupe alu solo e koe whaafo ia ma. Ai le lava le mea ai. Ko puranga yasongi a malia le lawalo. Se pe fai mai koe se laua povi ele la ua mai fa umai fa lave. E silo ama mama meu. Pe o leisi na vaenga waka experiencing ai e mafuai ona le mingoi ka maiki. E mafuai ona aunga tāta maiti. E mafuai ona te e loto ta maiti. Tupuranga fawaso nei. A whaila ua iai se tūlanga whapena ua lia e mai a tātou tupulanga. Se toi sila I le whatonunga le pasi. E le whaingofie le soifuanga o iai atunu pe o Amerika, Australia, New Zealand, Japani, o la ua amata o na tumu fo i o tātou tangata, Siamani. Wai nisi atunu. E le whaingofie.
a wā a le whainga luenga le ainga. O lona winga. E ngofo i le ali pe ngofo i le paka. Tu se lava fo i pe to, tasi pe to o luani tangata whainga luenga o se ainga le temile nei. Ai wha pe to o iwa tangata le i to tonu o le ainga i to tasi. E le ngā whatia lava. Le tau o le soifuanga o tamuta. Ke mauar ka sengi fua mua, e le ni fua mua e ilungo o le leino fua mua le lei whaasolongo fua mua le nia tunu. Ke mauar al ka sengi fua mua ka ngofie le fiku kala. Iyo e. Kama fo i e ova ma le luas furu lima mingo ke o saka e fiu i fo. Iyo e. Ai le leo na fai malu le whaatonunga mo le tau pulenga i tupulanga fo. Ma wha amala malama le le iai. A manino ma mala malama tamiti. Tupulanga fo. Whaatasi ai. Masina mea lava o leanga nu e mono atu le wha amala malama le na. E se la ngonga fo e ka mikile o kia o le loko. E le misi le wharisai asu sa uma. E se hai le tu whaatasi ai. E se hai le merch whaatasi e sina vaenga lava o leanga nu o lo e sila fia. Ma sina o onga le whaife au o lo teu lo loto. Ma vaenga o lo e whaitau e le tuspaia. E mo modi e le whi au wha amara malama i loto ma manatu o tupulanga na ola ini. A le so soa kua ma velo kui aku o le whakongunga malosi. Wai a uria le vai aso lea, sa o kupe uma mai o kou e se i whaiele. O inae la ngona i le musua o tupulanga. O ngā laulau wa vale mai lole i lungo le tiktak vai ane le whaafonga anga Samoa. Ma au mai e manatu whapea e whanua noa i le loto. O na tupu i ne ai leo se la ngona whapea. I le to e nane na nea le anga nu o Samoa i le isi sifuru lima se lua sifuru kausanga o lumanai. Moni le upu na whato e to ina tā whea pulu i vai. O solo le falute. E sea, foli tua le tūpulanga Samoa fau. I tū maanga o le anga nu. Ke le ilopo whape i Samoa. Ai a misi fo i Samoa ma le tūlanga lea. E le o le mea e kasi. Tātou whaafonga atu ma o mātou whaalongolongo atu. Le wai aisa whaakasi mā kua me whangau. O le mea la lea. O le a o i le tāanga nu. E le i tupu mua se me whapea. A ina o suia e tū maanga fau e momole atu lo tā whai lava o pāki whaakasi. Inu pia whaatasi le tā maa male atari. Male a whawhine. Ai ava o na nava atasi matai matau lelea. O lane mea nao i. Ka ere maka o le makai le kau lelea. Ai ao na poni. Se wha au te talo o le whaamsinonga. Mō lia wha atasi le ta maa male atari. Ona o le eisa. O se wha ailonga leo o le mau o le anganu. O mau. O se wha ailonga leo o le solo i luma o le tala inga o le tala le lei mo le wha kirisiano. Talo vai. Tā whea pulu i vai. Tā whea pulu i vai. Solo le falute. Aola e mata i ei matai. Tele i o suinga i e sui i nele tanga no umal ta wha Samoa.
e matautia. Tupu le whalawe lawe o le maliu. Se isi a inga le mai ason te atu nei le weekend ane. Tu loua o le upu e tō i aso i fuina. Sa o ma faufaua pe o te tautalangia i le aso. E langa eli mai ai lo loto. Te tau na ave se wha manuianga. O le aso toi sauninga muli muli. O le ena maliu. Mana ia o le wha linga o le vale vale alofa o le pa ia o a inga na lua. A te nane fwoi o wō mai masani. To te lea tangata sa awai toi sauninga o le na maliu. O te le mai loa e au pe sa tutusa le mena tupu i lo loto. Ma fina ngalo le to tele sa iai le alotu. Le mena tupu. Ile no foa na o no foi. Le aia ma se isi na ngae e vale. Petalanoaga le isi. Wa ile leita linga ma le whaalongo. Ile au whainga luenga tōwhia o le nāso sa whengai ma le sauninga tau mamai o le na maliu. Ai o le mea na whaaleanga ina ila wa usa whai ma o tāpuai. O le tala noa o whaiwhi au tōwhia e whaia ngā luenga o le lotu whai o le umari. Tō lua. O le isi whaiwhi au na whaia le tatalo umi. Feo lolo lan tatalo. Na nofo lole i lalo ina wa umalan tatalo. A mata lo le tala noa. Kalangoa ku le si whaiwhi au le na iona autafa. O na alua i lava lea. O ka whaapea ka ika. Ua ngā o singa kaimi e whai ere mea. Sore. O le lotu atoa ma le sau ninga atoa o le ua mariu. Na whai e le whale tala lea. E solo mua e le isi ali e ngai o le whesilingi e tangata pe po whe mawailon tu swaife au. Tu lau ware pa ia rau whainga runga te tofia le tua. Ma lou tau whalangina o tau o lau whainga runga le tua. Whaife au. Ai leanga i le o whaife au uma o le ekalisia kirsiano e whapea. Na o tilo lai uinga o le tangata lea o whaali mai lunga i o whapea a ele eila. E sa awaka ngaka yang ko fse sili mai kia o po wheo kei loa i e whaife au le rila. Ai oi. Aua ana strangata na whao iai a ao pa i ora o whainga ruenga i whao uso na tofi whaife au. E ilo whaalo alu. I taimi o sauninga tau le tua. E o ane so na loto leo o tia. Ma whaalo alo i tangata o le ainga e tai nane wha o tua ao leo ua mariu. E whai isa na whaalo alo. Elo na wingala. O tangata ia e wheo aifua. Onga ia maua ingi mea. Se taui wha le lalolangi nei. E le wha pēni whai whea au o wha au o mai marua.
E le whapengi whai whi au o whahau o mai kanana whau. Ke le lopa whea le kalesia le kaulangi ngai e le kamali e mawainon to whai whi au. E ui a ina sa whai i e lau tala ina ua umale lotu. Au mana tu e te whaasoa atu ai. Talo sia o whaarongolongo mai le ali i po. Ina ia alo e se ai mai o winga mātanga o tau wa lea ai le pa i o lau whainga rongo whiwhi au. Ai le lei foi. So leo ka ngakai le mamae whiwa e su e oki sole. A misel tua inga whiwhi au leo le fsiringi e tangata pe moni e whiwhi au. Kua mkau ki a le mea. Lau toi 2 minute an tāna o le tūlai valu. Ia. Vai foi. Va tu stato peselea. Ia un wha au lea o dato porkale.
Tolu minute te nei li tulai balu. Whauina o le tātou pakalami o sa A Le Fai'oa i na waunanga si whonga le tai o whau. E tono le poto o tua na whasalalonga i nei a Iolong Beach, California nei. Whau o pea o na o tātou. Whena whola whoa i nei. Langona whoi wa tutupu e. Walangona ai le whanua noa i le ni vai tau. Na o taua nei le isi nusi pepa. Wa leva. Leva le nusi pepa le no tau iei. I ngā tai le no fuanga leo te whainga luengai. O le nusi pepa na lo mia i le lua fe ma le tasi. Ai o le whaamatala ina e o le ilo ilonga ane official whaamasinonga ina ua suo e le tamaititi na whaato ina e o na mātua matuli e se ina e o na mātua a o malu tausanga na alu e se leo le tamaititi maua e leo i lunga o le awala, ina ua pōngi sā, le pō, le aso le na tuli e se ai. Io na avele leo i le nofuanga e tausi e tamaiti, mali poti le mata ngā luenga e au lātou, le ngā luenga lea. Nofuanga na uta ua le foster home. O inana tupua ne le tamaiti tile ne. O le wa Atoa nei la le se furu ma le ono tausanga o le tamaititi. Alusa o alka mekiki i le lo ia sili a le sili o lo nofua i le temileni. Whaahulu ai lana tangi. O i lumo o le whaamsinonga. I nā la no nofo ala mau mafo fau. Ala ua manatu e na o tātou Samoa i eile anga nuu lea. Tūlanga lea. Ane o le fo ilai maua i isi atunu, ma isi lanu, ma isi ale upula tātou e tau ai tu ai ngā tūlanga lea. O le whaatō. Le upure nā no umana tua i no o whaitau. I le tala o le nusi pepa na lo mia. I le tausanga e lua whe maletasi. Whaatō. O le upu whaatō o sila fia uma le winga. O lona winga ua i le loto o le matua ua te tau o na tuli ese babae ese ina atu i se tūlanga lei se isi o le whanau wa ali mai ai se tūlanga e ono whaamaina ai o la langona mamanatu i le vā matangata. Ua whaamuta i le mafutanga. Opua e masani ai le winga lea ma le whaiva lea o le whaato e le to e ta ua oe o se matama. Alo e sa ili se me nofo ai. Aua nei e tofo toi foi mai le ainga le nei. E le i tau valea mua o mai ngo o puia. E mo moli ai le fe au o le whaatō. Nā se manatu iai.
O te leilo po toi tupule me lo tātou tunu. Po toi ai fo nisi mātua o Samoa o salalau le lalolang nei o iai ia langona whapea. Se whaauta i le mea wo i le mawhauwhau le tamatiti. E tupua ne lava lea alu toto na tuli e seina o na mātua a ua malu o na tusanga. E tupua ne lava male hita i lo na loto. O le a foi le fina ngalo le atua i lo na soifua i le lumanai. Po ani tfa manuianga o le aia maua. Mai se ngā luenga o le a foi se tūlanga tau loa o le a o iai lana tfinaunga i le soifuanga nei. Ai o le a tupu pea i le loto o le tūlanga. O le ita. Ita. E le mawhai o na suia e seisi. O te le ilo alama ilo uola e ilo ainga i Samoa. O te le i whaalongo wha ai se tala po ngā whea lama o Samoa. O lo ola ai se tangata sa whaatoe o na matua. O te le i whaalongo wha ai se tala po whea na tau iai le soifuanga o se sa iai lona o langa se tūlanga whapea, o le whaatō. Tūri ese. Ua whaamuta le alofa o le tamāmani tina i a te ia. Mo motu ese le sotanga. Mā la lata sa whai, sa iai te tono le ainga. O te le i maua se tala whapea. Si teini la le na whaatoe lo na tamama lo na tina. Talo whai. Na alua leo ia tau ma whailo na olanga. Na wai ulele ia. Ia pe whapea mai fo se tala. Si tama talo whai. O fōringa matua o le laititi ia. Ma mafa le amonga le avenga o lo amo. E le ngano i lona loto, le whaato ina o ia e lona tama. Na ua peia ia o se toia ina mana fōringa. O lona winga. O ia manatu o ni tala fo ie peo na o whai atu. O tele i whaalongo ai lo tātua tunu. Ai me whapena tutopu. Na maua i lau whaalongo nei me wha. Ai, o le taunu unga la o le tangata na whaato. Ta te lei loa po whea o tua iai, o whai iai. Po le a fo se ngā so longa o le soifuanga, pena iei se taimi na toi so ai. Na toi wha ale lei ai tūlanga ia. Toi teu, ma toi talia i le mafutanga o le ainga. Ai o langonana. A tonu oisi ia wa ainga o lo wa ai iai le mafofau. Pele o le mea mafua anga lea e tele ai le saua ina o alo ma whanau o lo tātou tunu. Pele o nisi tamaiti e la vea i le tu ainga lea o le whato le tu moi neia whale tausi ai tamaiti ia. Mano fuanga e sulu whai ai e ua saua ina. O isi e vaenga. O le soifuanga o tātou Samoa. E le te tau na whaata e runga i ai le sila ma le tangatangai. Ai o ta ia ainga. Ai meso e kalesia.
whaamata e leo o nisi o i lātou o whaatoina mai o lātou ainga. O lo tumu ai no whangai. Te lele swinga ua iei lo tātou tunu. Tūlanga ana o le whato. Se tama ma se teine. Ai te tau foi ona langa ni feseli. O le a se matuia. O le a se matautia. O se mea se na fai. E se tama po se teine. O le a lavo le matua. O lona soifua o iai. Tala noa lai le valu tausanga anga i le sifuruono. La se matuia o se mea o se. Ua mafua iao na mamao le whaai unga o le a whai. Momotu lo le sotanga wha tamama tina mai le o le whanau na whaia se. O le a se fua wha le mafofau iei. O le matautia o se mea se ua whai ua mafua iao na whato. Ioi. Awa e pe e tate whaalongo atu e whaapea manatu o nisi. O se teine sa whaamaua lunga i eise tina. E whaavi vale le tina. Oi o sia ukamai ma fiki o lau maka. O le aule leia na oia e tuma ma aule leia o la latou vasenga. Te initi o le vasenga. Lele fo i o saure ia lei unga le suenga e le misi fo a le tūlanga le na te avele sili. Whaane vale i aile tina. Ai nā o le whaalongo lava o le tamapi e le ano i ai a lona loto fo i le i. E mā fua o na iloa le loto fo. Whapena o se tamba. E se a whai e se whakongunga e le kingere. E le whaia i aini whi au mamafa o le ainga. E le anga le whainga. Ai tupu ai loa se wha lave i le wholaunga le teine le anga le whainga lea e ona mātua e wha pele e le whaia i aini whi au e vi vale e lau maka mawhiki i oe e ata mai ese lava i le vasenga toi au le lei e kopo ai loa se wha lave i le soi fua ma le o langa o le mea kaukenge. Mawe au na o i le mea leo le wha toho. E un kako whaarongo lore i upu ia na bei o te pese atua i le amatanga. E ua mao le whaamawalunga ia ke oe. Ka ua leo mai ngoi kangaka. Sa whaapele aku ngai whaapea o le a whaapei. E se vai iai. E whakanga whaapunga mai ngai i wa levo ngā fia whaikoru. Vai ane le whaafonganga sama. O puna e sa iai. Sa iai le matua whaitama whaamalibalea. O whea la e tua iai. E tua i le whaamalibalea o le whaai unga o le a whai le tentiti na whai. Na whai whaamalea. Alu. Le so se mea ke alu iai e le koe ka ua oe o sa mākama. Whato. Le isi le nā vae ngai maua ai le mea lea. Mai lava i le amatanga o valea le whainga. E valea fo i le whaaiunga.
maila amatanga, e valea le whainga. E wha vale valea fo ilona whainga, wha alona taunu unga ma le wha ai unga. Ioe. Tūranga nā, e wha pe ile tua tamatani. E o iai se whato. E le mawhai o na asa. E le mawhai o na misi. A tātou a mai ala e pe o le whesili, o le ase mātu ia o se mea se ua tauanga salaina ai le tamaititi le tama po le teine. I le mafutanga ma le tama ma le tina. O tūlanga ai o tamatine whapena. Wai ai le whaupunga o le tofi ai o le tine o le āpanga. A le tō whale vai ane le whaafonga anga Samoa. A le tō whale e āpanga. E pe o le naturale nā o le ola o le teine. Se i vanga nā i lava. A wai po le a lava. Le whaapea mai o le matua i. Le lei o le pui puinga o le whanga ukengi ali. Ar koe inga lali. E are kai me. E ngā pepe ai le moe ar koe inga. Ma kafe le whaua pe a ka nguru wai ane Samoa le whaafonga mai. Ai wheko lofi lo le whanga ukengi. E si wanga nā le tenditi e lava o na tapu e le lei a oa oina le lei e le tina whaatonu le lei e le tama e tupu ai foi e usi tai whaaloalo. O na le ui le ala le whai maia le maua le au mātutua i laso o le tofia o le tine e oe a le tō whale e avanga. E pe o le mauna le au mātutua i le lātou mātau i le whaasolonga mingo o tupulanga teine. Ai a tupula se me whapena. O na tau lole i le vaenga le tala noa atua i le tātou saafi. O le Fai'oa i le temi. Le anga le a oa onga le anga le whainga. E whapena fo i le tupa o tama. Ioi. E iai a mea matautia e o fo iai le se o le whaai unga le tamaititi. Ai e alu lava. E hi ua ina maua. Whapei. Tele mea tutopu. Ioi. Fai mai upusi ngai ka mai alu koko. Whako a o ngai rei kumaro. E se vava ai e. Lele ua ka wai misai leo rungari i al kamaro la le molonkoru. E sea. Whanume mo le whawhine le toa lua o le isi tamaro. O mea mātangana e o i el tupuranga tama. Ia po ua maa i tangai se teni titi o le nuu. Po oi lava. A lo a o. Turi lo. Adu. Koe foi mai. A le o le nā foi. Ia po ua moe tolo i le tua oi. Tūlanga nana mafua e o na tupu le mea le o le whaatō. Ai o le mea moni lava. O le whaia le o tiu teo mātua. A wai ala na whapena le whanau. O no mātua. Ai talo sia e leo toi tupu le nā mea. Talo sia vo i se o ulangona whapeo i la tauna. O isi o i la tauna le i to tonu o no whuanga i e lo tātua tunu.
no fuanga e sulu fai ia e usawaina. O no tatu whaapea leo. O whaatamala pai malawhai. O ai lava o tu wa iai. E te tau ao na tilo lele. Tai o ainga. Po whape i le au ainga. Po tūlanga lele i le o ina o mātua o whanau ina ia. Aua ne tau wale aina ainga. Ioi. Tūlanga nai te taua. No tātou tilo iai. Po toi tāua le mea o le whato. A o tupu pēr le nā mea. O tangata o te tauana toia o auina lele. Ave lele i toia o. O le tamā maletina. Le bulu sulfa minute te ele valu. Ya, o vaenga mulmuli o le tatu purkalame pe a mai al tatu pese. Ya, o le a mamuli atu o walau tu fafonga. Sola, tale la upola vai, posis tali ai le la le se paole ai ni paipa, le ai ni alata, feo i le cava, e sulu tintanga. E sale ai ni toilet paper, ai o mama nai ala, lau sulu i o lau fau, ma lau o fuafua, moli fangu, moli apa, moli fangu faunga, e tasi le fale o ai fano fanau le long tua.
Oi. Ia o sa afinga fo o le fatu pese. Ia I mea nei o e vanga tama mateine. Le walu suru walu minu te ainei le tūlai balu. Ia, tonu o le vaenga muri ne o le tatu purkalame o le sa A Le Fai'oa. Ia wā, lau tau whaafonga anga, ma lau tau whita mai mua sa mua I le nei Afiafi. Tena ne fo e o le pa I o rau mafuta. Leo ia. O nei vaenga iana, o tala noa tuai, I le amatanga o le tātou whinga lotu. E pei e whapena le vaenga, I le awhionga le tua malana whi au, I le asalo na tolu o le eseta na mawai atu nei. Tātou te mauai la le tūlanga le nā I le tangata e vaai ai le iloa. E whaalongo ai le langona. E a onga ai le a oa uina. O whanongo longo I le porkalame ale maotau vi inga. Sa Faatalanoaga ai se tasi fo e o lātou supporters. Talanoa mai ai I le ai o se tō whā le whainga malo o lo ta oto o lo tūlai mai nei le temile nei. E winga I le whaai unga ua lafoa I le konkalate whai awala mai seina le whainga o le Island Cross la le taunga o le awalan. Le amata atu I tanunga manono lo na toi whai a le leinga. Se ia tau I si umu. Le Island Cross Road. Se me whapena le. Ioe. O I la e tonu aia le awa onga o le asana nafi. O talinga e whaalongo ai le langona. O mata e vaai ai le iloa. Tangata e a onga ai le a wawina. Faatalanoaga mai e le porkalame a le Fetalaiga I le ali o ainga le Fetalaiga ia tui e ti tawarapini. Le minista o ngā ruenga te tele a lo tātou atunu. Maneno le lei lau whaalongo. I loa le lei o umata awai e peia o porkalame fo ima le au nanga si ufonga o le taia fo. E whapea fo. Swinga le te konolosi o awana o whaasara launga I nei aso. O le pe I o au nanga I la aso na le leo ai whaalongo. Le longona. Ia o nei ona po. Le ngata o le whaafofonga, langona, sila I loa. Manino le leila I lau whaalongo ma lau vai. Ia fofonga o le whionga li minsta a o sa unoa mai. I tūlanga umana ma fuai. O na lafo I le konkarate le a seina la e whatinoa ngā ruangana. Ai e mo nei lata. E o atu I to tonu le whainga malo fo. O mga sainga le whainga malo kwai de mea. A o le ngei waku wai pe pelu lawa. E le aise tofa. Le alo lofa I local contractor a le atunu. Ka oko ia e makikiwa whapeanga ia kaku
construction o lo iai. O upuna. Le ise anganga Afiafi Suasuani. Ata mamai tele. E li liu mea sa te tau o nā o uina mai ai. Le whao ngā ina le leitaringa e whaalongo. Ina ia langona le lei. Wingo upu matala sa whai e le Talanoaga. E manino le lei tūlanga le nā. I lau whaafonga ma lau whaalongo. E le i ausia e le malosi o local construction na Samoa. Criteria e tawai ona filfilia se isi o ngai konkalake ia kako. La tu te whaatino na ngarua. Sau mua e te tau na iese 5 miliona o le teu ngā tupe le konkalake. Ko e alu le milonga inga ia ma momono tuai le talo sanga le milonga o le iunga le a le World Bank ma le ATP. Ma ua le wha maa venga i le milo lena milo mua ai. E sau e 2 miliona lava. Ava tu. E le ai lava se malosi wha peo e nai a tātou konkalate. I lātou savings o kongo wharkupe. E se whauta. O whai makare kua i lako. E o i lea li i lako ia ua ngofo mako ua i le mako ngā oi nge i kupe. Ngā mako wha ngā i ngai le ngō re mang Samoa. Tano whai. Makau kia ia mea. E matautia le tele ma le anua nuai. O le mau whaalongo wa pena. E le ngata o whare wālesi whaasara lau ia. E langolango ina, le ngeiari i koe inga ia. Au nisi fo i o le au langolango. Ne fai mai nisi o le au langolango ia no tilo atu o mafuta mai le teimi o le Faatalanoaga fo i mataitai o le Atoa o Samoa USA. Pei ua o lātou vivi mai ai le Fetalaiga ia Fonoia ma o le tangata e fonoina ia tūlanga ai o lai ave le manatu fo i leo le fono. Toi wha le leia se mea ua wha le tonu. Ia kua inga wha Samoa ai o le iei kupulanga ia. Io ma wha pēr mai ei la pi la fo mai ele leanga i nei wha pēr o le a mga ia ma le ei ana ua i loa fo i el koukai kai backup. Ua wha pēna fo i ona wha aloa tu e langona. Ai le ma fai fo i ona tau fia ia le wha o ngā ina le leo mata e wa ai ma wha mataringa e wha longo ai ia sapora zalvanga leo. Pe a whai e ngu pe ana la tu taitai. O lona winga. O le fo i filo ai le kai kongongisi o fake pages. A tonu o ia fo i lisi fai fake page le ini. Talinga e whaalongo ai le langona. Manino le lei malama ngofie. Le fola sanga ma le wha amana manga o le saunuanga le minister o ngā luanga. E se wha auka i kala inga i e whaingai.
Tātou manatu fo i lai, le ngā luenga lo fiso whamsinonga o lo whaia i teimi nei. O la lātou ngā luenga. O le wha matalaina, ma le wha winga ina o tūla whanau. O le asau tau mātau i ai Samoa i ungo whamsinonga i e sau teimile. O ni unga e tātou te iloa ai, tu loua le pa ia o le ofisa o whamsinonga. E leo whamasino o mawhoi. E whanau noa no nisi o whamasino o lo whaia i unga ia. Awa e tatele ia onga i se tūla whanau. E pe wa avea le whepisa, le umi o whepisa i tūlanga ia. O tau wavala mai e sina malamala mai titi. Whai e o na whai tau atu le whawai. Ioi. E whetau i le i le o onga. O le aso sāna na whi. I le wa ai a Maria le makatala ua toi tū mai Yesu ai manatu o le tangata e te ua le whanua. O lona winga e wa ai le iloa. O lo pōngi sā mata. E whapena fo i lau so oia nao i e mau. E a o onga ai le a o auina. O ina matua i o ta masi asia i lama. Ina ua saule i unga o se 4%. Ta whaapea ta ita i la tau o le a amia se i unga mautu ma whaatu ma wina ai le moni o le tali o le sueina o pasene. Ia peini whaamasino e le i. Ai misi ara whaamasino le na whaiale i unga le. Se 4% o le limantasi o le ono. E moni ai la le awa onga le ananafi. Ioi. Educated but never learn. Ai sea. Wa usungafa le fai me fa pito ma le le a mio tonu. E mi milo ai le a mio tonu a le tula fono. Ai se ia o ina fo i la pe a whaisaha onga se whaamasino whapea. O whea e tātou te mau ai le upure o le a mio tonu. Ai longa e loko. Le whaamasinga o ngā whaia lea whai unga whapea o le se furupasenga o le makasi. E na o le ono, e na te le ilo ai le. Le a fuanga ma le tōpu anga o le a mio tonu. Ai longa na te ilo le tua. Tilo fo i lama tanga e masila sila i unga o whaamasinonga i sauni. Le uta mau atu nei le Facebook i le so. Ele i longa o na lau le i unga o le whaamasino. Ane usau fai mai se furu tausanga e whaasala i nai le wharipui king fai popo mo le mai. A o le tele i o isi vaenga e mori mai ei mori mau e i loa ai le a mio tonu. E pongi sā ai le va ai ma tili e ona le i loa e le whaamasino na whaiali e tūlanga ia. Le mea monia le a mio tonu. E tu tuli eila na whaalongo mai a le ila longona ai. Le tau alanga atu o tangata. Po o le ale mafuanga o le whaonga ina. O tusi mai tu tono o le wharipui.
e tau sao mai ai, e le ua uma o le ua whaasalaina nei ma whaafare pui pui nei. E na te tau ina mai ai le ame o tonu o le mena tupu. E makau kia le mea. E matau tia. O le amai o mori mau, ma vaenga e ono wha mau ni ai, le se seo nei vaenga. Nei tua inga, mafu ai nei wha amsino. Tangata pe ua fia fia e wha tino pēr lea me o leanga. Fia fia e wha tino pēr me se talo whai. O le manatu o tau e le aisa tua. E na te sila fia ai o tau mea leanga o lo whai. A o le isi na vaenga o lo sili o na whainga tāere mea. Leanga o la fwoi ala langa mai la tau o la tau la iei le tua. O le ilo ngipo la whapei. O lo la tau tali tonunga ai meise lava ngi koe inga whai me leanga. Meise lava le ni tangata ua. Ai lau luai le kungu. O le ngata i lona whaasese, lona tau mwhai e whaasese, ma whaavalea, ma tau whaaleanga, tangata Samoa o lo Afiafi mpapa au le atunu. A Le Fai'oa o mai ngai a mako. Lona manatu e wha lea o ngā matu whaalaputo. Ioi. O manatu ai la ia. Ia nisi fo i o manatu o nisi tangata. E whawhatu ai manatu ma. Tala e fōringa mai e malie. E maua e le tūlau wha. Peretene o le Fox News o jokes. E whape e se Samoa na o maliu. Alolo i le langi. Feiloa e ma sangato petelo. Ia e petelo le ta ua e masalo se tangata katoliko na fatua le tokla. Ia. A o petero la ele. Ngana nisi fo e kalesia kirsiano. Ia dua tulola le nganga o la o sia di Samoa lea. Feiloa ima sangato petelo. Tilo atu la ia le nganga o le Samoa lea ua fato aotia. O tua tonua o sangato petelo. O le wao le tomu le iwati. Ioi. E no fasili atu leo o le nganga o le Samoa le wati. Ali sangato petelo. O aia wati. E whai atu ia tali atu petero ile a nganga o le Samoa. O wati. O wati e loa ai le pepelo tangata umalae ola i le lalulangi. Ioi. Ai o ila le wati le e le umingoi alo na vai. Waturo le o le o le wati le apelamo. Fasol solo mai ale. O lona winga. E le ai ma se pepelo apelamo. Papelo leo o le nganga o le Samoa leo. E le tiwa whaalangi a pela amo le te mao leo whatutua. Mai o mai a matumatanga la wari i e waki. E whea kuroia le Samoa leo. Ali i sangato petelo. O le wati le ai pe whaaluanga mingoi le vai. O le wati le a St. Teresa.
Ngā te whaaruanga pepelo te risa, i al kemi ngā o lai kalavou a lai titi. I whangasoro pe ale. Ia. Ke ia ia sangato petelu le. Ali sangat petelu. Whianale wakia. Are mako pare mia re sa iei momo. Oi re ngor kou. Esko inga no kui laipa. Sa ilele mori ngoi. Vako rosa ngak pek. Oi. Ere eila o le wakiri nganga. Whinkase me kausu e ave iei. Ea. Mea nga mawale unga na wa ave o ofisa o Yesu. Aran me wa ele leile unga o le wakiri makokam. E ia ane leiri. Na wa ave fai maili o Yesu le sawa o le aru o le vai o le ku. A maua maila le winga o le. O le wati pito i sili leo na le malolo le vai le mea o le pepelo. Halura kwa. Ave fai maili. E wi na oni nai poka. E pi e fai se nganga mali. Ai e tāua pe au tātou mawhawhawro te pei. Io e. Le ili al kako kamala e whai le whana Yesu i longa ofisa. Tūranga na. A oina. A onga. Ai lea oina. Whaalangi o PhD doctor. Ai wāta mamai mea leanga o leo langa nei. Ko ke lea le au whai maka le iloa le i Samoa. Ka kilo ngi fo i le ofisa o leo i le. Whiwa i solo makongi ngā papa e le whatinonga o sauninga muri o le apostolo Viliamu. E se leo ngo mea o le awari i o lantou tino i fafo mai le lanu pai. A o le makua a aki a o le pakoi o le uli te tono o loto. Talu me se ma le pepelo. O isi ngā waki o lai. Wha ili lungai le lang. Pea whai e mongi ngi poka. Iau tātou mata ma tuli loa atu pea. Po feo le a whai i ungo isi whaamsino ngolo whai. A ole me silio na leang. O lo tu alanga mai pea. Ma le malolo le manatu. A toi foi e tai le whainga malo le tunu. O le a whapei, ma whapei. Ioi. E na ona whaafetai mai fua i nisi o tūlanga e pe ona. Ma e a le fono ale atoa o Samoa na usuia ma malanga mai e le au su fono ale pale mia malana au fono i tutuila. Me monia. O fie koe ala lai i sona manatu. Talo fai. E leo toia mana ia e se tasiona langona. O lo whapea mai o se latu tua lalo pe. E masalo. E se mea oi lalo o alu iai. Salo o lalo o se isi mea. Leo toia mana ia se tua lalo o se tangata whate eina. Leo toia mana ia se tua lalo o se tangata lemi ngau. E matua ai ali mai winga silio na matanga. Ioi. Tūlanga nai loai. O le tangata ua whata ua soina pēr le vaai. Whale nganga. Ua pūni tia le whalongo. Ina ne iona langona ai. Ni awa onga e o lailo na nganga.
Wana o mea lava. E malie i eilu na whina ngalo, ma wha malie ina ai wha o so songa ne riu laulangi. E a tili ai o na whesoa so ani i eisa tani. E wha ma a ina pea lona loto. Aore mea moni ale na. O la e manino le nei toe ina. A mio le mafofau. I le ngutu puaa, ma le leanga o upolo la lafo mai i ngutu ana saporas. Ane anga o lafo ma lia i lona loto. O lona loto fo ile na. Ina ia whape nao na tau te tala mai ana. Mo le ai se mafau ola wha tangata matua. Na te ave ai se upu le lei ma se upu tāua. Mali lia ia o laua umanga wha le lei maa. Laua amatu iai le wha manuia mo winga o ngā wha manuia le whainga malo le nā. Ka le pelo. E le tio a whai mai. Sanga to petelo. O le waki o lau kōpare mia mua na le whai ili Yesu le sawa o le vai le pepelo. E le toi fo i se le lei, le ngase o le tangata. E ngase i le loto. E ui fo i. E ui ai se ui le anga. O tai o e kalesia ia ua tu ua nei le malo. A mia e le atua o la soifua. Ua au na totofia le atua. Le lemi ngao tangata. O te moni mauatu. O le fionga da ki e pikapo. Ua leva o na ngase. I le wha pia whato a ngase ana po. Po talatu ana po. Po le kausanga renki angi. O se au na a le atua ua leva o na whiangai ma ona ti ngā e ala i mai vale o le tino. E whapena voi la i le sunga la apostoli a i William Mafo. Ia ua oa i ai sa uanga ma sa unuanga whaamaua lulunga sa pora sa le neto ina. O pei o lanto ni tangata whai walo anga. E lanto te walo ia ina ai ni mala e o i se tangata. E leo se whai wale nā o se tangata. Si wanga nā ai tangata e whina ngalo i ai le atua. Ia ua leo toi maua i le lalolangi nei ona pō ni tangata whapena. Wa mawai atua le whenga inga tuai. Ma uma atua i malau perfecta. Sa tuu ia i le atua. Lona mana. E la tau te sila fia mai loa ai me whapena. Ia o nei sa unuanga mātu i awa. Ia. Toa angana mai whai. Ai o le langona le nā o lo langona ai le tātou porkalame. Po le a se taunu unga. O nei tūlanga wāli ani mai le tāanga nuu. Le a se waainga o le a se taunu unga o le a tino mai ai le lumanai. Pe toi ane anea la wanu. Pe a whai. E le aise mai fufo o manatu le pule mamalu. O loo ilo tā tunu. E whaanga ioi aise fufo. Al tatu porkalame le na. O lea ua toi 2 minute o na tā leo le tūlaiwa. Ia. Se pese lea mo
lautou whaafonga mai ili ni vaenga o leso. O le ua 2 minute te inele tu laiva. Ia whawhelo i whaim whatala whātu i pa i o le tātou o mafuta i le nipo. Whato a maa ua mai le au unanga le si ufonga o le tai whau. Moran porkalai mo le sa A Le Fai'oa. I renga te le o le whawhelo e atu fo i nei mātou sponsors. Ia e pe o le company insure o le life o le First Financial Security. Ia o lo whatauteia e le Fetalaiga ia mata wha rātami whatilua malona tausi ia sari whatilua. Ia e pe ona o mātou tau alanga tuai pea i tūlanga mātango fiefo o le au nanga a le First Financial Security. Ia ai mo mia lama le whailoa i Fetalanoaga sao ia pe A Fai'oa ia iso finangalo i le vaenga mo le company mo le insurance lea ia
whaafisota i ane sunga ia rātami i le numero o le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu whaafitu tolu lua ia mo nisi Faatalanoaga ia pe a whai ua e manatu e te awai i le company ua ta ua le First Financial Security ia po le life insurance lea ia ma ona o ngā ua Manuia i fo inisi o tātua tunuu. Ia renga te lea, ia o le au nanga le performance o sale, ia i lalo le tautuaina o le pai o le tunuu e tenane foi o tangata lau tele, le sunga ia ike manda, ia ma le kātila, le whare ta vale le nā i le East Wida Boulevard, Wida, California, 90601. Ia i le tua tosi le nā o le tasi lima wha o. Ia whatasi e ma le telefoni o le ofisa lima ono lua, ono iwa lima, ono iwa se lau. Ia po le telefoni whea vea i iwa o iwa, ono tolu lua, ono lima, ono tasi. Ia mo ni whaatali tanuanga pe a whai o tau sa ilia so awala po sau ta vale. Ia e whaamaria ina lo whinangalo. Ia i ta vale anangata o lo o iai. Au nanga lea, ia e fsosani malosi mo i tātou e le tātou credits, ia iai lama sau te ngā tupe, i le whare tupe, paure nā o le vāenga e mo mia le sunga ia ike manda, ina iai sau income, ia e ono manuia ai lau sa i ngā tā vale. Ia, o le au nanga foi, a le Paradise Supermarket and Store, whatasi e ma le Crystal Rooms and Board, o le au nanga ma le tautua, o le whianga ia nea tuiwa o li Crystal aso au, o lona whale o loa e maua ai so se o loa o mea tau mawha ese, e tau mawha mata, ia ma nisi foi o vaenga o mea tau lima mailo tātua tunu, whaamaria i nā ilo whinangalo, ia te nane foi o na maotana e tau si ai le au senior citizen, ia po i lātou vea mamatua tausi o pulpula langoto lo lātou soifua ili ni vai tau, ia angalelei, tausia wha pele pele, ia ma sila fia le whionga ia nea tuiwa, ia tūlanga e mo o mia e o tātou matua tausi. Ia whailau tausa ilia se no whanga, ia tausia le iai, ia pe vaia le iai nei o tātou tua a mātutua. Ia whaafsota i ane le whionga ia nea tuiwa o li Crystal aso au, ile no mela fitu tasi wha, 553, madu 5 o. Ia, pou loa whio ane sa o lava i le whane o loa, i le tua tosi tolu, tasi, West Lincoln Avenue, i le aio Anaheim, California, iwa lua malu o tasi. Ia, mo le toa lo whaanga, Manuianga, ia, o le au unanga si whonga le tae fau, ina ia mātou sponsors ia, ia Manui Tele, ia ngā luenga whoima, vaenga o au unanga, o lo o tau tua i nai, le pa ia o lo tātou tunu u. O te ale iwai minute ono, ia o toe 5 foi a tātou minute o lo toe, on tātou tau mawai eilea, ia, pesele nei e tau ulungai, le tātou porkalame, foi mai, ia, ona mamoni atu leo se whaamitalanga tātou te tau mawai eile nei po. Sila lope mo se avanoa se iafia ni se no foanga tasa asa apetalia la tatoma anga taui ani isene atu ufua manela fulafua wana ofai atu ai leo ulangona fainata o walofana va ai yo fofo
le puna mawhauwhaunga ia mo se tali tutusa. Ai whaatali se ilafo a tau le afiafi, ai ta whaafe sanga i. Aulu lona na mwilo u fatu e liu le pope o fetu kupula. Ona o fai atu ai leo ulang ona fai ngata o ualofana. Walunga le puni ala vaa ia whawhiwhianga foi au whai peso I whiloi I la tātou pō ma la tātou mawhutanga seu I whanua le sā o le ni au unanga seu whanga o le tai whau ia wārpa ia o le tātou tenuu ia ina ia mawaso mātou au ngai au nai pēr mo utau ia ai tū mau e pēr le vi inga e whawhoi lo tātou atua a o le nei Afiafi ia le mamai lava le nganga whaafatai lu tau lango mai pea I le unanga le siufonga le tai fau I le aso ma le aso o le ngata fo o le nei aso ma le nei Afiafi ia a o temi uma pisa o tuai le siufonga o le tai fau I o tau mauta malawa ia ma so se vai panua lava o lo mawhai o no tātou mafuta mo tau whaafafonga mai ai I so mātou leo I mole tuaile nganga whaafatai I lo tau ono sai ma la pale mai ia I le au nanga si ufonga o le tai o fau I le aso ma le aso e le titi lo tau lango mai ia lango nei lava le nganga whaafatai I le atua ona o le tātou mafutanga. A ua iei se a leo o lau tō ona, se pati ua sala, ia, wha mole. Toe wha fo I mai I Long Beach nei. Ia se leo ua pa o papa o lau tō ona. A o le nepo, alo whangia I le atua, lau tō whainga malo longa. Ina ia tōla wapia na au angelo e while muai le moe ma le tō wha. E sa ili se malo se awana so fau o mua e whianga iai ma tiu te whai e pe o na warau hinai utau mai tātou uma mai le tua. Ma mao ni poponga ia ma ni whaana vlavi tutupu whaafosei ia a iang le leile tua wha manuia ia tautou umalawa. Au tō o na masani o so foina mtule epa ma te whato whasoi fuatu ia tautou umalawa pa io Samoa o whaafonga ia soifuia mai Manuia.